Fifia lava le anganga Samoa e tau mawhai pēr ina ia maua se ao ngā awa lau tau whita whaafonga. Lau tau mai moanga i le nei aso. Le foi laua amatari ai ia le ua unanga si ufonga o le tai au fau i le nei aso whareile aso lua sifuru mo le tolu o le masina o iuni lua fe lua sifuru mo le tolu. Awa lava le whaawawina pēr o le tautua si ufonga o le tai au fau mo lo tai tau atunu. Foi laua mātou tau mawhai mai eile nei aso. Ia, ma le nganga whaanga e tia. Ia o la tātou whailoa i fo. E uia na o au nanga whaatino i lungo le teknolosi ma le whaingo fia o so ta inga i nei aso. Lungo pēr o le ea, ma ngalu o le ea o lo tātou ngalu e ina ai. Nei fi so ta inga. A o le nganga moni lava. Ia ua a vea ma vai su ia i mātou. A vea ma mātou fia fianga. Lo mātou fia tautua ina pēr o e Samoa. Vaenga ese o le lalulangi i atu nuu o lo o tau tarafa auto ai. Sa ili malo ma fifia wa a vea ma o tau atu nuu tau te no nofo ai. Whapena foi mai mātou ili nei tūlangi. Ia, lea laua a vea ma fia fianga ia i mātou lo mātou lotu mai. Ina se ia whaonga ina pēr lo mātou malosi. Ina ia o ngā mō lo tātou atu nuu. Ia, o se taimi i amatualo ia se whaafeiloa ia se whaatalofa. Ai o leo wa amataina uporkalame o le nei aso. O leo wa tasile minute manai se kone ua te aineli tūlae lua. Ia, ona o nisi foi ofisuia inga lai titi. I le au nanga ro wharewa le seo si uwhanga o le tai au fau. Whawhatu ai nisi porkalame ina ia loa pea o na o mātou tau ave le langona. A wālawa o e Samoa le atunu pele. O la si taimila. Ia o na tala noa atu ai lea ia swinga. E tātou amata. E oe. Paisa tātou lotu. Ia o na anga ilo leo o tātou porkalame. A meise o tātou porkalame wharanganuu. O le sa A Le Fai'oa ua ta pena mō le nei aso. Tātou tapo e atu le tua e sona vi inga.
Tātou ifo ma te talo i le tua. Lo mātou ta mai o le langi. O le ta maa lofana ma oe. O le ta mai tino mai pea lo le tu la fo ina o le tangata na e whaia. A wae le o lo fina ngalo lea. Na e whaia mea umalava i le pa ia silisili ese o la ua fio i lau Fetalaiga ma le upu. O na muria i lea ma tau alunga ina ua e whina ngalo i se tase na te tausia ma leo leo ina. Ia mea umalava na whita i ai la ua fio. E whaiai i mātou o tangata o le pale li o ngā luenga i loulama whātusa pa ia. O le whaamanatu au pito tāua lea i o mātou wola. Wa po ngā whelava mātou te o i ai. O lo mātou tau aveina lava le pa i o fofonga o la ua fio. Ina ne i o mātou nene e vale la i e langona mai e manatu. Ai wale aunga lea ma le loloto le winga moni o la ua fio na e whai ai i mātou. A wae ese lava i mātou ma o mātou fōringa. A o le whailonga lea o le sili ese ma le la au tasi o le alofa ma le pa i o la ua fio. Ai o mātou tau aveina e ala i o mātou winga maanga e whaali. Le pa i o fofonga i o la ua fio e pe o na e whinangalo e ai mo le tangata na e whaia. Ai vai lava i mātou e pa u ngofie mai lo fia ngofie i le angasala ona o tuina naunga o le ola nei. A lo lava lo fatu noa na e toi sa ili mai ai i mātou e ala i a Jesu Keriso lo walo. O le whaaftai siri lea i la ua fia walo na maliu malona toi tu manu malolo. Ia o le manu maloa ia i leo la ua fio i wha o so songa e meise o le ti apolo lo lama pea ia i mātou whaaftai. Manuia i mātou i le nei aso mai lava le tai ao se i o mātou to ai tau nuu mai i le nei vaenga o le aso. O la pea i mātou a wae te le tau mamao le li ie. Ia wae se la fia lama mea uma. Ngā luenga e pe o na o mātou fia o ngā i pea mo la o fio. La mātou au nanga nei le tua. Ia e whaiva vale lama pe au noa maro fia mai e ala i loa nganga pa ia. Tō mai au mea lofa. O mea whai ngā luenga o manatu. Ia e mese fhoi ina i o mātou wha e te i o mātou laulau whaiva i upu mātou te tau te talai. Ina ne le tau pa ia ina ai le nganga o laua fia Suasua mo i mātou. Ona le i ulea i se vi inga mo oela mātou au nang nei. Mafuta mai oe le tamai ala i loa nganga sa. Ma ia e whaalo tele ma whaalau tele i o mātou loto. Le mone o lo mātou o fwoi nātu o lo mātou o la ma le malosi. E tau tua la o fio i le ni vaenga o lau i ka le sia ma le o unanga o lo whaia pea. Wha mole, whesoa soa ni mai i lo mātou vai. Wha mawhanawhana ina e la o fio i mātou i mea vai o lo o na nau pe i ai o mātou loto. Mai u se ai a mātou whai unga ma filinga. Wha mawhaina ai mātou lava i a venga mamafa. Le atua wha mole. Se ia e la vea i mai mātou, ma ia e wha mangaroina i mātou. I anga sala ua o mātou whai. Wha mawhanawhana i e wala whai mai wha nonoanga. Ia ma ia iai le wha mai senga lau fio. Nāra mātou tālu ma leo lenga. La atu ia Jesu le li imolo mātou whaola. Amen. Ia tatala lau whaalogo. Ia matala whaitotoa olo uloto. Sauni e talia le pai mai. O lau
le malamalama foilea I o uala e papoto ai patonu ai le soipuaga o laupu e paia e ai le mana wa o falo I le upu mai lo fofoga le alie ua o la lona wa pa'i mai le malosi ma le mana wa o iloa o la upu e ai le mana o la upu o le sulu I o mai le malamalama foilea I o uala e papoto ai patonu ai le soipuaga o la upu e paia e ai le mana o la upu o le sulu I o uvae le malamalama foilea I o uala e papoto ai patonu ai le soipuaga o la upu e paia e ai le mana o la upu e paia e ai le mana o la upu e paia e ai le mana Ia o lea ua mahe ana tātou whainga lotu pupu. I le tue tau whaa matalaina I lau whaafonga mai, upua lea tunu oe. E solai pea le momolina o se taulanga whaafitai I le tua. Pe o teime mahe ai whainga lotu. No foilo ia satu ia maa, ia vaenga. Ma ua no fo fale fo'i o tō whinangalo. Ia upu masani o lo tātu o tunu ia pe ama vai o na o tātu tāpua I lo tātu o tua. Ia ai tauia o se mea I longa ai. Le nau pea o le tangata e maise o lo soifua ma so mātou wona tāpua I ma le fia vivi pea I le tua. Ia la tātu whainga lotu pupu e a matai. Na tātou whelo inga I le nei aso. Sā ma whainga tāo lo tātou o tunuu, ia e wha wheloa I ma wha tā lofa tua I loutou pa ia ma loutou ma malu. Pa ia lava e le popo I se wha matalanga ar si ufonga o le tai o fau, malana porkalame o le sa afi A Le Fai'oa. A wā o pa ia lava mai le vamau, e o lava I le wha vamau. E tau lava I nau mātou pa I le sia le tui atua. Ina ne I o mātou leo iai o na vele ma o mātou lape. A pa ia lava, mai saua se ia pa ia le whanga o neone o le tamaita e o nā whanua na tawilo ai manua malo. Talofa lava. Pa ia o le langi au wā au na tatofia le tua. Ia o lo talafa auto no ni manu mo to tutuli e tatalo I le tua au wā nganga o lo tātu o tunu. Ina ia moni o na whakerisiano ina. Mātou te whawhewhelo ai ma whatalo whātu I le tu vai o le tala lelei
ia te o tau o whioi o le langi talofa lava. Pa ia o le whainga malo, sa sae ma se sifo fo i ma se sae. Ia mātou te whaatalofa atu le nganga whaalolo, talofa lava. Malo le soifua manuia, malo a fua ai lau ua maua i luto soifua i pa ia o lo tātu o tunu, pa ia o le tala lelei, e te nane foi pa ia whane malo, i whaafei loa ia tuai le nganga whaalolo, la tātu o nanga i Long Beach, California nei, o le siufafonga o le tai o fau. Pa ia o le au mātutua, ia te o tau o lo o no Manuia ala i lau tō whai ngā te talo a wā, tiu te whai o ainga te tasi, ia te o tau lau au sina, mamatua tausi o le tātua tunuu, tā lofa mā lor soifua Manuia, whawhiawhiaina pēo tau soifua, a wā o lau tau ta iala ma le ala fua nau tau tā, lea ua Manuia ai a inga o le tunuu, ia i so se vaenga lava o le larolangi, o lo ta ape masala la wai e whaatalofa tuai le nganga whaaloalo. Lunga o le Facebook Live ma le YouTube o lo mafuta mai ei paanga ma uo ma mai o le siufongo le tai o fau le nei aso o lautou mafuta mai o autou saunuanga whaafeilo i mai o le whaamanuia mawhana ai le uaunanga le siufongo le tai o fau ia ai meise o lo mātou nganga whaaftai e whaafeilo i atua ia te utou umalama o a mātou o ma paanga whai pēa i se teimi tautua i nai lo tō pa ia i le aso ma le aso i whaiwa o le siufonga o le tai o fau. Tā lofa lava. O le ua se fulu ma le iwa minute e te ai neili tu lai lua. Ia a tonu o le loutou sila fia ia pe ua whaisita vave lai te o le au nanga. A le siufonga le tai au fau le nei aso ia e te nane fo i o le tātou pakalame masani o le saafi o le Fai'oa. E sa masani lava ona pa ufa a fiafi. Po le tu lai wha, a fo le wha ngai le lima, ia ua te tala, ia whai te to o le whalewalesi, ia matu i nātu, ia i lunga o le upenga te whailangi, ia mau mātou pisa o ai, i te tonu o tau maota malawa, peta iane, ia ona o nai swinga la aiti, ia ona o le fia fatu pea, o ana porkalame wha le lei ai, le ni au nanga e talu ai, ia o le manatu fo i lea e tuu maula loina langona fia au auna, fia tautua, o nisi fo i o lo tātua tunuu, ia pe o mafu ai o na tupu lea vaenga i le nei aso, ia ai mo taimi ai a whatulanga ina o le nei au nanga, ia o se taimi fo i o na mātou paile iai, ina ia awalawa ni whaale tonu le tautua ina o lo tau pa ia Samoa. A le warus 4 minute te ainele tu lai lua, mātango fia le tau o le nia tunu, ua mawai atu nei masina manai vai aso se tele. Sa whenga iai le nia tunu u mawinga o le tau, e po ele ale aso e tau le vai o le matau le la. Ia e ui aina iai nai tau matenga la iti. Ia o le a ua o le sama, ia o le tau mawhana le nia tunu. Ia alo whapea winga o le tau. Se teimi fo e pe e ti munga, ia ano o le mafia fia o le ea susu i lunga ane o le vani monimo. Sa whapena ai winga o le tau i nai vai aso se tele ua tona iatu. Pe ta iane la le tau whaai ui unga o le masina luna ono o le ni tau sanga. Ia le lai pe fōringa mai wali ali mongi mai are kaimio o le kau mai whangawhanga. Ma ua langona fo i o mātou tino, ia le vevela. Mō tini le susulu mai le lai le nei aso, a o lunga ne lava o le ea ma le vani monimo. Ono tu maua i pe fōringa ia, a ele lau tasi le taa le au, ia e pie whasolo a toa fo i le wha Aouli. Ia e lea ia ma se isi fo i lea e malama i winga ia. I oe, se wangana e lava e ua o ina whaapitoa, la tau te waaia fo ringa ia o le tau, ma sue ina me o le vani monimo. Ona to a mawai leo se maninonga, a le mea moni lava. O le pule ao i mea uma lava, uautou silafia o mātou
manino fo iai, ua nā o le atua sili ese lava, ua nā o le atua foa lava, e o mea uma, e pule mea uma, e nā te sila fia fo i mea uma. O lana whaasoa mai, e manuia ai tātou, ina nei le mawhalan tātou, lo o tātou manatu i le ea, o le malama, o le Aouli o le aso, tuto maiti munga. Ia ona o tātou lea mana ia manatu lo loto le iai. Ai o manuia ia mo i tātou. I oe, o manuia mai. Ina nei whapeane sesi, ua nā o tūpe lava e ave iai le melea o le winga o le upu lea o le manuia. Ia, ina nei pu mo o whapena la tātou vai. Ia ona misia ia i le ia i tātou ni mea se te le lava. E te tau ona whaawasenga ia i o tātou langona ma manatu. Ia toi whawhiloa i mwhatalofa atu le pa ia o tātou o mafuta i le nei aso alo maia. O le tautua masani le nei al si ufonga le tai au fau i las freile aso tau na i le i nisi atunu. O le mata watu ia e atonu o le taimile nei o loo sa e ula vare koko ala isa ala isi lo matua i Australia ma New Zealand i taimi o le tai au. O le ua toi fitu minute o na afa leo le tulae lua i le Aoauli le nei atunu ia te nano le nei ai o Long Beach o lo mātou ngāru lue tuai LA California i sauta nei. Tātou proklame o le sa afi A Le Fai'oa o autou o na masani o sue fuaina matu i le epa tautua ma au naina o tau ia e le nei taimi o le sa afi A Le Fai'oa. Tātou le peselea ia tātou whailoa ia tili ai ia malau Faafofoga'aga Samoa le nei vaenga o le aso. Fonga mātango whiere nā o se tasi foi o whawhiwhia
lau I loa sai ai le nā vai tau le. Fifis lau wal sifuru. Tele ana ia fai pese sa fofoa mai le nā vai tau. 5 stars la pe ona o tō whaafonga mai. Ia ma se tasi nei o ana whātunga tau a mata mai I lo lantou tūla I mai fo I le nā vai tau. I le vaenga o whaafiafianga ua. Le whaafiafiaina ma whaamatanga o fiaina fo o tūlanga musika o lo tātou o tunu. I lau na toi whaamanatu mai ai lau whaafofonga. I oe, ia se tasi fo I o mea sina lo tātou o tunu. Ia pio na o tātou mita mitai. I ne yaso. E ui ai na ua tele ale mau lave lave ua iai winga o whaahani o I lantou o lo tau a veina ia vaenga. Ia ore me tā ua e leo mate o lo whaawau pēr le me sina nea. Whaatinoina e o tātou tangata. Ia e mana ia foi ia le tūlanga ua iei nei aso. Awa a tātou manatu lama iai le a fuaina mai. Se le lau tasi mai pito tasi se whaamatalanga o mea. Talai o le whaatinoina o mea sina lo tātou o tunu. Awa e peye e tolu ni talai. E a fo e maria e le whanongolongo. Tala o le tangata na ulua I whaatino I ai le whaivalea. E oe. Whai mai le tala lantou ia e pe ua masani ai o na whaafofonga ma whaalongo I ai le atunu. Mai pe e fōringa mai o le tala le nā o lo ave I ai le lango le atunu. E whai mai ina ua I tea e sua. Le malanga o tamaita. Ele ilo e sua o tai mama tila whainga leo le a whea lo la tu ainga I le tai au. E pei o winga na o tātou tangata na mua. E la tau te ite ni me fau. I ona whaatonu leo le teine. Ta pena le lei le fale. Wha mātango fie fofola le lei. Ia. Ma ia e nofo I le fale aua e te alu I se mea ina ne I yafe mai malo. Ai awha pena ona whai e to ai tau nuu nisi. Ona e momo e te le vave atu lea I ngā utao lea ma te anga ia I ngā lulue. Pio whatanunga na. Ia na moni lava. Na tonu lava le ite le toina. Te I lau se la sela atu se o nā whawhine. O mai. Laua malo tia ia. Lo tātou ainga. Ia ua na nati le tapenanga o le tau mawhatanga. Ma ua whaatino fwoi le tali malo wha Samoa. Ia ua whaafia ina ai loto tamaitai malanga. Ma le loa lava e sua. O le atoni manuia o lona ainga I le tai au. Winga o tala. Wai pe o isi na vaenga e le o I longa o na tālai. O le o langa ma le tāpenanga le tangata. Ina ia awane I vevesi le teimi muli muli. Awane I iai se tūlanga whate ia. A ia sa uniuni tāpena pena. Awai le I loa me tutupu. Ai o leo langa sa uniuni ma le tāpena pena. E tua le lei. E tua I Manuia. Ina ua whaamalia ina whina ngalo le au malanga. Ia una tō lo leo le inati. O se manu tō I ao. E le ngata o le whaiva o tātatau. Ia ua maua ai malisi vaenga tā ua lava. E le soifuanga whaatamali I Samoa. O lea. O le suafa e tāu mawhai le awa. I ngoa ipu o le sunga Iasua. Manuia na ia vaenga o le tala. Ai pisi te tulturi loa po a mau ia e tolu. Lea e Fetalaiga I ai
ia tangata na ulua i te tā, me ia o te taulena pepese ai nei le 5 stars. Whai mai e ui lava i na ti ngā. Ai muli ane. Ia. Ua maua le whawhia ina o le loto fete lo ma le manatu. Ia o na sapi lo le mātango fio le lai. Whai mai e le ngatala o Manuia ia na tō iai. Tō iai. A ua ave fo iai ma le mana. Ia pia o na silafia. O ta mai tai e i tūlua. Ave fo iai ma le mana wha atisi. E silafia ai e sua. Le wha tinonga o lona whaiva. Ina ia aua ni maumawina le mea uato, le mea alofa, o le atoau. Mea umalawa e whaiena ngā ruenga. E whai maila le mau wha sa whata. Ia mai pe o le mau a lea. O lo mafuri i ai le taritonu ma le langolango o le atunu. O le tamalena o mai matai maa matila whainga. Lea tali i o le tāpea le atunu o le ofiti. Le toi ina e suawhai a tolo wenga. O le tama e ingoa i a malofie. O le ulua i pea le ana tā i lau ele ele o le atunu. Ioe. Tama leo malofie. Le mafua i foina. Na maua le si upu o le langi malofie. O nei pie wha manatu mai le upu le nā o le langi o malofie. Le winga o le isi tū ma le anga Samoa e whai mai le tale tonunga. E paua le taimi e wha alongo i nai ia pēsenga i te tonu o se ainga. O le taimi o le tau wosi le langi o se isi ua maliu. O na langi lo leo pēsenga usu pese. Ai wha alongo aku kangaka. A se lai pe pese mai le whale usua. E maa fua lea. Ona o le tū ma le anga ma le tari tonunga fiti. A whai ma pā o tia ia le tanga pea no lantou tunu. Ona usu leo pese. E fōringa o pēsenga ia e wha mā a venga i le loto o le tangata o lota oto. Wha tino ia e le ngā ruenga. Ina ia mā ai le ti ngā o le au e ngoto i te tono o lona tino. Na talo sanga leo malofie. Le tamalea. Lea la ata le te tau. Se wha more. Usu maingi ngā i pese se i. Tau wha te ato i le ti ngā o le mea. Ona manatu leo tangata o le nu. Po i eise se o la ingo sua oki. Ia ko fesili la. O le langi o ai la e pepese mai i le aingo sua. Whai mai le tali. O le langi o malofie. E le o le langi la uoti malofie. A o le langi o lai pā o tia le malofie. E pe o inana wha awau mai e ia le ingolea malofie. Oi. Ma vai atu le nātala wha sa whata ma le mau o lau i vilu ai le atunu. E whai mai le tali tonu ngā nisi. O le ulua i tā pe alawa na wha tino ina ma le ulua i te tau i te tono le atunu. O le te tau o le whionga ia tuia ana tamarilangi. Ia e wha le tele la ma manino le lau telenga o le tala lea. E ui na o le tuia ana e le nawa i tau. Ai se i maua fo i se maninonga o le tala atoa. E pe o le tala lea na u wha matala ina atu mua. E o fo i la i le kala wha mangu aia. Awa e peia o mea uma e whina o mai amanu o lantou wale a fuanga o mea uma. E iai fo i la le tala wha manu aia o lantou na urua i mau ai o na o lantou aingo le aingo kangaka o tufunga ese. Ia o le mea moni lava. O tala i e lua. E pi wha le lau tele so na wha matalaina. Mai le o iai fo ini langi so i fua mani pine wha mau. E mau sali ai se tali tonu i tala i e lua. Tu ia ana tama le langi, le urua i te tau i Samoa, e wha le tele se atuanga o le nā tala e langolango ina. Ia e wha pia fo i la mani mau wha manua. Ai pi o le tala lea, i le malanga wha awau lea tai māma tira whainga. Nā lava na o i sa whata.
Mauai langi soifua ia. E le ngata upo e wha wai le ngā ruenga. Ma tau ave ai pēr tūmang. Awa o mea ia o saili iai le wha maoninga o ni tala. O langi soifua. Pine wha mau. E le lai peo na pepese mai e nei le 5 stars. Mātango fie ia whātunga. Awa o le kamposa o le pese ia. Anau ne le iloa. E peo le tau ave mai a makawa mai a au whai pese fau. Ia ma wha ola mai ana i nā mai. E wi ai laina ese le whatinonga wai pe o le taltonunga na mua. E longo fie lava se ainga ua pa o tia se ngā luenga. Ia o na tau mate fo i leo o le fioanga ma nisi ainga. Ua maua nane makai o le ainga leo. O se tangata o le aso so o ma se o lo o se e mai ne le suafa o le awha ui e le ula. Ma wha e tia i e le suafa e tausia le ainga. Peo tūlanga na. Ia o isi mau e wha pēr na awala o tamali. Wārualu lapa. Ia ua whai e tūlama nā taimi ma o lātou fo'i tare tonunga na iai ma le whaatino ina o le ngā ruenga. Ai pe ua saulava lea taimi ma ona suinga te tele ua te tupu mai ai. Te pe whai o le tātou vai tau ma le tātou fo'i au ngā tupulanga. Wa leo toi la utasi mea sa tari tonu iai lea tunu ana mua. Ioi. A ua iai swinga. Lea la ua te tala lea wanoa i so se tangata lava o lea tunu. E fia la e ina lea la e o lea tunu. O lea wanoa le nā lea ua iai. Ia, mane tūlanga foi lea e ui ai na le malama ia i tupulanga fau o nei aso i le tāua ma le winga le lei o le la e ina o le la e o le atunu. Ia ua whai a o no le langona foi lea o ia o le Samoa. Manatuna o tamamatei nei o na po o a o le Samoa. E te tau na o whaalau i loa i nātu tū maanga lo o atunu o Samoa. Tu sa lava pele makua i la fia ma se mea fa Samoa. E pe o langona na o le tau fia i nei aso. Mātango fia i la ia lo tātou toi tō manatu i le au ngā o whātunga nei. Tau ave mai. Ina ia aua ne i mapu pe malolo ai ne tau whaamatala ina pe o tala. Mō tūpulanga lalo wawa o nei aso mauna tūpulanga fau. Nisi foi futa to ai tau nu mai ma mafta mai i le unanga si fonga de tai o foto am tomata i le nei aso fa filo in fatalo fa tu pa ia maluto malu. Ia o le to lu sul minuto na tale o le tu la tolu. E wat foi sei se pesele a wala to fita fa fonga.
Whawhiwhianga mātangofia le sunga ia sua aki, sua yusen. Ia pe ono tō whaafonga mai ai, o leo ua tō sifuru mo leo no minute o na tāne o le tūlai tōlu. Ioi, awane ngalo, a mai al tātou porkalamele nei whaaleanga nu o le saafio le Fai'oa. Io na so mai lea ma se tasi foi o au nang fau, e le fau tele, tonu o sila fia foi nisi o le pai o le tātou o tunuu, le sa masani o na sui tūlanga atu le porkalame o le wile sai po asto nai, ia o la foi le ngō le porkalame o le maota o ia maota o tamali, I lalo le ta inga le tamaitai o ali o a inga brown. Ia ma nisi fo yo na soa o no lantu auto va mai le taimi ma le taimi e fatino ai foi le nganga lava lea o le fia o ngā mo o Samoa tau tua fa wau pea o na tongi se maa o nai e le o se kau i ngā maa fu i lea ina ia la vea ma manu ai se tas se vaiane lau tau Faafofoga'aga Samoa. Ia le winga o tātou ina ia o ngā. Warani ngalo ia a mai al tātou porkalamele nei o le saafio le Fai'oa. Ia o na mapute isi lea se I faifoi sina koma o na tātou aiti. Ia whea ngai ma le mānawa mai o I lātou mai whiau ma ngā luenga o loo ngā lulue ai le ni aso. Ia o na whaawaulo leo le au unanga al siufonga o le tai o fau. Porkalamela nā o le ni aso. Ai o le uto e sifuru ma le 5 minute o na tā leo le tūlai tolu. Mana ia nei vaenga ia o lo mamoli mai o le wha manatu. Wai peia o te tautala pea lama fo I ia vaenga. E le ngata ua sila fia uma wai tō fuare tangata ia malana whaawinga ino pespesenga. Ai tā ua la ano tātou mawhauwhau atili e. Po la sau sinau mea o ngai ke piki inga mai kongo se pese. Awane e whaalonga tu a re pese lewa o mga piki mai sia o fasi ia lea I le vai asolente atu nei no whaalonga. E tong whai susu ia I na iau ni na iau whaalumanga e piki mai lea taimi ma lea taimi le pese lama lea tasi. Io e mana ia rana whaamanantu mai sua. Aki. I leo langa fo ina amata mai e le tamaitai Samoa. Io e awa o te lea le swinga fau I nei ona po. Ia. O le mea mōni ale na. Te lea le swinga. E pe ona au tātou manatu I upu ia le upu lea ua vae lua nei pe ua vae le poto wha na po nei wha universite o le ngafa ma le nafa po le a lava le lei o le tau ma wha matala ina mai I lātou wa muri tai upu ia lua e le ai e mo kwa I la po a lau e kisi avi ai ta ilo ia te oe po le a sau wha o ngā ina o ia upu nafa ngafa e le ai e tasi ale upu na soifua nei ia le lo tātou atunu o Samoa ma wha o ngā ina I le ngangana Samoa ua ngā o le ngafa a mata le ngā tasi le upu a noa I ona wha winga ina ma ona wha matalanga ese le la tala noa mai le pese le na pese ai nei akis le songa ia sua akis I ngafa tauta mai ta ia ma le papalunga na papalu mai ai le soifua whaatamaitai, soifua whaateine I te tono ainga. Ia, ma le tiute o le tinai le tau papaluina o le tupo o le whanau teine. E anga o le mea monia.
e le māmā e le manatu ai ngā Samoa le tupāna. E mise a lo toi tupā whai ngā tāli i ana ma Elizabeth. I oi. A tono e sila fia le lei e le au mātutua ia. Le whai ngā tā fōina o le puti ina maina o le lātu soifua. E fua fōi i le pā a male. Mio fo e tupulanga tama i naso. Te leo mai loa i nei aso po o toi whaatino le isi tū ma le sianga māta ngāsa i ei teimi umawai. Vai ane a Samoa nau whaafonga'aga ale mea moni ale upu sa masani i tele le tātu whaalongo i teimi umawai. Le tangata e whaia la mio leo le sori tōwhanga o le moe tolo. Ioi. Ia. Pe o reisi le nā mea. Ma tango fia i la le aminga e whātunga tuaia. Le ua toi kawa mai tupulanga whau i nei aso. Tātou te toi tō manatu iai. E le ki ngāo le lulu o le kinkiki le foke le lo makua. Whaalala aku i ele se le po o le ulu pe a kaso kau karekiki. Tātou te maua mai le upu lea si vai le aka kauwala aua ia lali. O le tele i o upo na ngangana e whaamatala i nai, ngafa o tō tamaitai. E o le aka. Wa o reisi ngā ngafa o kouka maika. Se tangata fo i le ata leo wā. Ia, a lele wa ko umomusu ma ko ka eu ia whawhine tua oi. I wai le aka kauwala awar ka mare lo makua lali. E whai mai anga o langa ka mai a mama. E oi. E se ale mane yo. O ne toi maa whau mo ne toi maa natu nei vaenga ia. A le lei lao na ta pu e ina e tina ua. A mea fo i matangata maa tutua i le nei vai tau. A mata mai ai lantou ua whai ainga. Tolu se furu mao na tupu tau sanga wha solo anga i lunga. E toi maa whau iai. A wala le tau singa o tupu langa teine fau i nei ona po. Le anga e feo lolo a tupu langa i naso. E le ai se isi sa ia wha awinga ina, se sasati ngā ina, ma se fuki o le ulu i aso uma e wha peua a piusi e ona mātua. I oi, sawa ina. Le anga o le fue ma le sasa na sawa i tātou yaso ia. E le ai a ma se isi ana ese sona loto e whaawinga ina i le sasa lea. Sa whai le usiusitai. Sa whai le awa. Awa whātou pulanga a nga i o lātou matua. E te taula. Ona awane ngalo i tupulanga tamaitai ua whai a inga. Ma mātu tuane i ni ona po. Le tūlanga le nā. Ina ia aua ne i whaamatu ia. Le whaatino ino fo i o le maenga. Awa pe ua walao na apo i le tūlafono mea ia. I se whaukala le wakele aku. Ona sau i tua ia le whaamatalanga o le ungo o le whaamasinonga o se tasi o tina. Ko inga ikala ngai e te taua ona ta pena le leini le sonai. Sai ele manatu vo i lea o le a whaina le mea na tupu. Wa ngā o le lia ia o le maa. Ai muri ana. Ia, o te lea ne whawhita auri ni tupu mai. Ioi. Pe o tūlanga la nā o le whautauta le lei. Ia o mātua i nei aso i le. I le whaatonuina o lantou whanau, ma le whaatinoina o le sasalea. Ere i mamau ke lea kufoi, na i luma o le whaamasinonga matutu la i luma o li whaamasino. E se tasi whao tina, ia, fuea re pepe, ne aru aru kokoki. O seo, e maa fua mai. O na ele i lava le tala noa tina ia o whai ainga i nei aso.
Mao lātou tina na whanawina I lātou. Awore mapu le talanoa. Awore mapu le Aoauli. Awore mapu le whaamtaltalaina o nai tala nai mea sa tutupu I lo wolanga. Ma le lua mafutanga malutina I te miuk mawai. Le leo ngā discipline mai kako o kako maku e uia I ngā paka o kako kingo I salutua niu I fusipau ka whaalongo aku o whape ngā mai loka karinga wau a kongo I le pōr ko inga ai wane I ave seina awa whailane I ngata ma pala le tala ia I tātou mena tutupu ai te tau ao no tātou whaawawina ina ia ola ane fo ia tātou whanau o le leina le arui awa le lopo le sile nā mafu anga o le fiu o le tūla fono e tau mafau po le ase au ala e fo I ai leo mai o tamaiti a onga I le taulanga whaatino ai mea le fitaui le tawa I misa I no fuanga faitele a whaina ai tangata whewai le mamalu o le atunu whea whewai I whaataunga ma wheau tāua e le ngata o le nā ai o taa vale fo I pa I o le atunu o o whaau ngā se sele malosi ua tele vavele mita nai lo le fia awa o ina moni o le poto e mafu ai o na tuu e le ainga le valu I tūlaia e luese I male ainga le aso. Ai tāua nai mea pe o mori mai e nai whātunga ia. Ia. E le ia seisi o la au mātutua pe fo o le ua fisosoan mai ana kose. Mai se alo tui tūpā o ta maitai. Ai o nai sa a finga nā le tātou porkalami o le sa a A Le Fai'oa. A wane ngata ia I tātou. A whaiwhai o tātou ta maitai ua mātutua ane ua tā ua I tātou I neia so grandmothers. Ia, ki lewa. A wane I mapu, a wane I malolo le a poa I le whatonu. Ai maise lawa. I leo langa whata mai tai lama ina ia whaaititi ai. Ia tūlanga e peo na iei leanga e o leo ua whaatasi a winga ia. O le tuina naunga o le loto o le tamaitai I le tama, le ali. E whapena fo I lai le lama mai le ali I le tūpā o tamaitai. O isi a lama e leo nau I se alofa whamaoni. Ai ele ngatala I le nā tū ma le nāanga. A ua luangia I mea o ona o le soifuanga I nei aso. Le a ua totongo e pei o le ola le motia I le tae au sengi. Le sala la wai o le aisa I ro tātua tunu. A apola e le tūpā o tamaita e le tūlanga le nā. O se matua I whainga tāon to e foi le a o ino tātou tupulanga tamaita e nei aso. I le ava male whaaloalo sai ai. Whai alau tala o le nia tunu. E kake le karikongu I loka vai aku. I le nei fui lua mai o se polongi. Ia whamangalo anta ita pe a whai o se tala I fofuanga le atua I nisi foi o tangata na I whaia. Ai o le tūlanga monia e matua le tari tōnu alo taloto pe a vai atu o fui lua mai se kenge pālangi polongi ma se mea uri e kasi se laungoku. O le whainga tāo na tari tonu I le ta oto mai o fōringa la le leo se ka mai kai pālangi. Ma se mea uri. E tasi ale mafua anga e alaina o mea ia whana au whasaina. E makaukia e ta whio lae ai o atu le tātou tunu uia mai. Le anga o le mea monia. E koi kiki ale misi le li potina maina
mainga o se ngā luenga se o se whainga po se reira leo leo I se ainga e misi e ma se tūpāta mai tai. Ai o whanaunga la o na tātou porkalame tarosia ina ia awane I pipisi e pe o se whamai. A ia wawe o na fo ia ne vaenga. Awae e mafua o na mawaa le loto o le tamaitai e awae ne ilanta lanta I se whaato sina mai a le tūpā o tama I tu ai ngā tūranga ia. O le lei o le Aoai. Le lei o le whaatonu. Le lei o le whaamatala ina ia I o tala ia. A mawaa lai le loto o le teine talabou. Ia. Ona o tātou mawhau le I upo le pesele na pesele nei akis. Le woli masfulmari minute. Te ai nei le tūlai tolu. Na winga. Ia. Mo tauna tāse si pese mo o tau. Si mai rāwha whanga. Fa
Se fonga matango fio le sunga nale ma le fatu ya vini e tena ne fo nai la alu. I le whaawina pia o la lātou tua. A wā Samoa ma le whaawhiawhia ina e ala i whātunga o musika. Ioi. A le walima minute te ai nei le tūla tolu. Malo ana e sao le leia. Ua leva o na tupu i lo tātou lalolangi le tūlanga lea. Ia mai o lo tupu pea i ne yaso se fulu fitu tausanga o se tamai taitala wau. Ia po o le eitale na e le iaulia i lo tātou alangona ma manatu o tangata mātutua. E le itai o i le taimi e te tauai o na whaito lua. O aso i e ngā lava se whai ngā uo. A ua māko kua. E pei e ino sia se tama ma se teine ai loa o lai whai se uo. Eoi. Ia. Ona pauwhai au le o le tūranga no, ia i le soifuanga i nāso. Ai o te manatua le leilawa. Ma o wha amao nia ne tala lea ana e te mori mawina. Lea ngai o te le ai mua ia i lo tātua tunu i Samoa. Ai o la umalanga i lea tunu una o whana wai. O la ualunga o se i uo o la mai le atu no whanau. I le se manatu ia te au. O te e ise te meo la uolanga o te o i le tūlanga le nā. O na i o mātua sa ave wha missionary le kalesia e whakasai e li se ma tūwalu. Io no o leo langa luenga anga i tūwalu. Ile motu le nai ta ua nanu mea. O inana ma whana nau ai ma se o tō whine matua atu ia ta. E se ai nei lo lisi vaenga mātutua. Ia ona toi fo i leo na i o mātua ua umale la wha missionary le ono tasi. E tau nuu la i Samoa. Ia e whai mai le wha makalanga o lai lima o tausanga i le te mele nā. Ai fitu tausanga se o tō whine na mawhana nau i nanu mea i tū walu. Ia, o le tausanga lai e ono a le ai. Tausanga fitu iwa. Io nā sia tuai e iailo tausonga o le teine matua mamao i hata. Sano nofo ma o le tū walu si o na tō lua. Nano nofo i New Zealand na toi fo i leo o toi fia fo i sta malo i lo nā tunu i tū walu. O na a vea i lea mapale mia o tū walu i le nā mai tau. Ioi. Ia. O le asia singa tunga la alo tausonga matua lea i a o mātunu nofo i tanunga manono. Ia ona fasili ai lea o te leiloa o lai tala noa. Ia lo tamā, ia na i o mātua ma leo ngari. O ina lana ma foi o no toi o le motu no whanau ai. Nanu mea. O ulare nei. O lea so sā. O lea so sā ua ngā i le lotu. O te whapea sole. O te leiwa aia ini te initi i lo mātou nuu i tanunga manono e o atuma o isi e pipi i aile toe ina i lona tau au o na sāmali atu lea. I o nisi e pei e ulima fo i le whapea e pei a o le toi ina lai mo mori e so nā rota mai ta i se whai poiponga. No whapea le mua ne lei lo to au te le wa ai wata sila mato nui tanunga manono.
O kai mile wa makonga fa ke kenge ko pulanga la iti fa pe la ula matau. Ele nama ai amu yang e kengiki. Masalo apo no le pumo mo o fo yo le sio manga mare natura o lea motu o lea tutu valu o lo ia ina ona po. O lo o tutu mau pe ana i tu pulanga ia i le usi ustai. I le mama i e ave o la ku ka mama ku kua i le lotu. O whai atu rola i la ukamale makeo. Le kamaro. Sole. Amu ia kengi ki le mama sole. Ai mera ko au ke pisa kele. Tu wana loko mako koyanga i mako fale. Feltona. Fa mai. E ke roe. E ren ka mao da wa ki la lenga na la ko aku le loko. Fa aya. O la ko kai ko ru. A wa ma tu tu to ina. E oi. A ola uma taule na isi ke ngiki ala ki aku. O pe ma ko pulanga nga vai kau. Se fulu ono tau sanga i ke me lo mutua to yo le motu no wa onga. No fana wai. Na no mea na tu malu. E oi. Ele se sela utala ana ma pa iole au fa fonga. O au rara nge wo kau le kar kongu aku i so ke ile fai mai o kai ko lua nga o ka mai ka i ngana ko aku le loko. Faku e fa feo na tupu le mea. E fa matala mai. E maua i Samoa me i o mai fa black magic. Ke minga e le kiri sa kai kangang. Wai pe o nga me o black magic. Mi se vai ia e ia ngo o fesili lai lu tau songa la tinao le lila. Oran me le fai mai le lila. Ai ta ua mai o vai fa lau tau. O isi ngā mea. Le māku kuongi ko inga e pi o le lai ti e le se se lau tala pa ia e o lo whaafonga mai. Ai talo sia i le nei vai tau awane i o atul tātou tunu uai pe o lisi le me ko singa i kela misa e tunu nei. O ai lava se koi inga o koi kiki a wha vai ma le mānawa wha le lalolangi nei. Ai na nawa i ai isi teine tala vau ona o le tele o le tupe. Uai pe o lisi nā mafuanga. A le lau wha amana tu mai e ana le vaenga. I o koi manga kua i a le aso sārenga. Ma le lua vai aso na o to whao ai. Se i o toi o i le motu na o whana wai la tuwalu. A o ngā ruru e na i o matua. Mea ngan kupu. O whapese amu ia ngai lake ngi ukiri iwa aiwa ka sit kupurang kengen mako ngui kaunga mngau. E laku se si makai ka ia kusong ka mai le loko. I o tama natu. Leanga ka kei roa laku kupurang kengen ngaso. E mau te tupuranga whatas. O le whake kengen whamanga ngai e i me. E pe atoe whatino la mea ia. Se mea na o wofo ai ma taule le e sau ai le ngasi. Le au le o ngiki ngiki. Le mea nga mafua inga maua inga iko inga le sau wana le. O atu nuu na malosi ai le melea. O le palu o le vai wha lau atau. E talo sa ia wa o mātu tupulanga nā atu nuu na tele ai le me whapea. Inga nge ke ia ukoe la langa i fo se sin ngai vai kau. E fuana ia mionga tupulanga teinei nei aso. E kanga fesili mai. Mai ia, se wha makana mai la po ani ngafa o lau tau tupa. I oi. O le whainga o le tautu. O le whainga o le kau kua sengai. Ma le makanganga i ngā le mwhakua o ia. I oi. Iu nā so ata tala noa i se teni o oi ka fiolai. E pe o ka maro se loto ia la ngona na titi e ane vape ia o le whainga o le saka la upa ufai ma solvangua ma povi ngā so inisi o tupulanga sa yeini o lato whanganga whapea ioi sasa le vau ia wa o ngā luenga nā le tupau ali tamatala vau e whaala poko vunga le saka ia nga kāle o le apa e whaafetau i le alu o le sa sau sa pelu le sa sanga o le vau. Ia, mare ngā o sia ina o tau mawha au ngā o tau tamaita. Ea, e le imarie nā le loko
Pia Elizabeth e ranga fasili mai po alanga fo mako. Ona. Ia malele mave ua o le laurula ko ia le whaamanga ia ngas. Halu wa solo a kole. I laka pifo ia tamiti la iti o le nu. Si kaingangi ia laka vai a kola sa vavali fo ke ngiki la warkili. Ki nganga le kilo mai. Ai ki au ka ngangu le kaimi o laka pi. Au i ka fiolai. Mark your man. Go pro. Lo ta fa ia kilo mas kengiki. Ya. E pi o anga nai toe mana tuai na aso. A le mea mongia. A koe whaakingo e skama kikingi ia so alum kwa ingosia. Ona wa e se fo le tūlanga ua iei nei ona po i tupulanga fau. Ia mau lātou fo i ngafa ua iei nei vai tau. Ia, se furu mare 5 minute te ai nei le tūlai tolu. Ia atono le ua po ua iei ni tātou tala mai lo tātou tunuu. Ia, mai ala le tātou pese lea. Ia nau tō whafonga mai lea. Ia i le sui o le nea o nanga na siu whonga le tai o whau le whionga ia le ilua. Ia matala mai lo tātou tunuu. Tu fesi visili ane pe ano umoto.
le ua 20 minute te nei le tūlai tolu. Ia, o le nei lava vai tau, po ngā whea lava o le lalolangi o lo ai tau ma lele ai lau fōlonga i le ni vai tau o le soifuanga. Ia, o le upumoni ai, na nau lama le loto, se i maua mai se tala mai le atunu e pele i lo fina ngalo. Ma lo mātou wha moi moi. O nanga lan si ufonga le tai au fau, ia, boi ei fo na sui mai le lau mua o lo tātou atunu, ia pia, na fionga ia le lua a me sene Danielu, ia, ma a tātou tala mo le ni fo i vai aso i lona tau wha ai uma. Ia, o si mai la le Faafofoga'aga. Si ufonga le tai au fau mai pia, a me sene Danielu, fionga ia le lua, ia, ma tātou tala. Fatala fatu le se fonga le kaya o fo mai pia ai se fa popo nga wana ta muel nei fo itula ile fono al parlemene ile tula tail fa ungol nei vai aso fe la fo I fina ngalo fa pule I talo tupe fa so lo olu tolu lo olu fa na langa ai nisi o mata u pito silio na tala noina ma langa ina le tunu nei vai tau e pe o tangata fa ngado nga fa vai tai mini sila Australia ma Amerika Samoa ma wai se fa mala manga o le na vai nga mai le ministaya na yelm tafa yo pisi nisi ala Manuia Maleipa le fionga le tinu u Wayne so o yalo. O tu langa inga luenga whapai teimi o le ua mai ia le rato whinga whawai o na whatino. O le fōta tia kapineta le fō mai malenga kapineta. Ai pitai e tau o na whailoa tu pen nei tu la. O le tu langa le o na o le to tele la tu whaala tonga i tua. O whaunga ina la tu ona ngā ruenga I Australia ma New Zealand. Tonga I tua po agents I nei tato o tinu. O le mea la o tuki. E le eisia manoa o le matanga ruenga o pisinisi ma la Manuia. E mawhai e ona nātou whai ni tangata e ave I fafu. Ona o le tele o request po le tele o employees ia mai fafu. O lo whatino I nei Samoa. E agency I nei. O inala le mafuanga. O le mafua I le ave o tangata o lo whai ngā ruenga. Ave ma tangata I le titau ona o. Ona pau le tiute o le MCO. O la tau e whaama o poina. Ia malanga. Ia ave lole malienga I New Zealand ma Australia I ofisa ina ia mai le visa e o I la tau. Le ala o tau titilo le tato whai ngā malo. E tau anto e mai uma ia recruitments po le whainga leo tangata whainga lunga. I lalo le MCO. Ina ia mawhai e loa ona abatu lo I tua le fuafuanga lewa e ave I tua I tua I tu malo. Ofisa I tu malo. A le whaia la le whainga whaavai lea. E le mawhai a ona tupul me le lo I e te minei. O I nāfo, o le amai e matangata o lo whainga ruenga. Ma ave I fafu. Ona e pauru mea matanga ruenga le o lo whai. O le whatino ina, o le isuinga o visa. Ia mawha amau popo I tangata e o I fafu. Ai le mawhai, o na o lo whai e agency e tua. O le si hoi mea, o tangata e whai o na arunga runga whawai teimi. O se ua le ese ngā runga I tono le ono masina. Ai pitai, o le amai e ia matangata o lo o whai ngā runga le teimi na. O le ala ua iei ia fuafuanga fo I le whainga whawai lo whaatatia. Ai se ia o le teimi amai ei. Ia morsi la fia fo e le tātou parlemeni. O le ala la whaatino lola e tu malo. Ia le awa o ina mai nolisi. Ia mai lo I le MCO. Mi whaaso solo e lato I employers ia lo mana o mai ei. Ona ua le mawhai ona control. Ona le mana o mai le employers I lato agents. Whaatino e lato tūlanga lea. Alu mea lai tupu. Ai e la si tūlanga e tupu mai I tunu I whafo. E a fia e lato. E le o lai agents. Ai o mai le malo. O le mea lea, ia, mo le sila fia, e onsa I le titi mai, ia, misalo po le masina fau. Ia po le whai unga fo o le tātou fontanga ne, ia ua maua I lo le tūlanga lea, ia mawhasa fuga tu I lo I tu malo. Ia, ai se I whaisa fufuanga I agents.
Pono ina leo lo tatia mai fale tunu temine. Ia po se whamamanga le winga matau. Ia langa lewa mai whaalua pe whatul. Ia man whalo la whaftai. Nalo, whaftai, lewa mauatul. Peitai I le siita ia I o staul soifuanga le nei vai tau mwhaasolo ne ai. I tua inga le whaipule o sa whatai le onge o Samoa. Malanga ai sa unua ngai o lava I le fiongan palmia. Le amakanga ngā puro kalami. E unga ia I lau whai whakuanga. Ai ai le fia unga ia se mea. I se malolonga. Mai whalualu. Fionga pe masa venua. Ia se tula mai le. Men staff so taim. Ia. Atonu. Sa tau whatali tali ai se taimi ai. Lei tau le fifasa. I le suiro sau no. E me se ala o fionga e. Sau no il tulanga tau tar soifo. Ia. A le ua o ile. O leo te lenga o le. O le tulanga. Whainga whawai ale. Whainga malo. Masina uma. Te ti fitu sulu. Container mo. E au mai whawhai mai tunu la tunu. Sau no le sui me malo i. Mea e whaungal tai ao ule fiafi. So ulawa I vailo no ingo tau mafa. Lea la o loo. Na nganga le nā whainga malo. Ina ia whaititia le tupe alu whalolo. Ia e. Maua nai se leni te utu I le tanga. Tau mwhai lawa le whainga malo le. Nei vai aso e whaamtata latu. Le tu langa o le tau tar soifo. Ia o no atu nui whafu. Le au tau tu wa ai li teleo. O loi tono. Whaleo lo. O lo mai whafu. Mai se avu. Lo tele fui whama. O lo saua I tuo. O le tu langa lea. Lau whionga le whamu Fetalaiga. Pio lisi lea vaenga e mai tau atu. E o ye lisi la sila. Ale sui mamari. E o le nganga lea le tau hatu whainga maro. Tau te ngana koe whatasi. Nai lo le tulanga le pio lo lafo mai le atu. Au sa fai le lo se silenga ile. Asto nai teni. Ale whionga mai le. Le sui mamari. Te le yol tangu. Ale la unga le asolbi. O onge la tu. O le ala tu tau whesidia. O mo il sau nonga le. Wai, o le si voi tulanga e. Wai aman tong tal ta amu teni. Ona le alu lunga tongi tang whainga rang. Tonga ta fo I le. Wai, le ale ta tupu mai le. Lai tu o le whainga malo saya. E alu e lunga tongi tang whainga lo. E tu mau wale le parati la. O le alisi le vai. E te tau ona tau whapare ni li. Le ngang wharot. O whionga le. Mau Fetalaiga. Mo whasau ino. Te ma se tula mai a. O sui maro le whanga whalasi. Tai mo lava no elo whionga le. Whonga le fono. Ia e no fono fotu fo ia e ale tel tonu ngai. Manatu al tulanga le pe on sa ngol sui malu. O nge le tonu. Asi sila I matou fuo fai le anga po uwa se sele. Na e mo le mawina. O te le loa la po filme a wala mail tu inga sa unonga le. E te le la e mau matou tu malo. Mo le mau ia fal mamai. Anga sa wala au ia ile matou talanga matou. Ia o te le loa la po fe e wala mail tu inga fa matalanga le. O le honge la tunu. E pe o langa o le fa longo mai so matou tu malo. O la e te le e fuo fai le anga. Ya ale e tau no fai sa utala le te minei tu langa pe ona ye le tau fai nga fo e se matou tu malo man falo la Ia, ua ye manatu no fo whionga sui Manuia ale. Mana ia la sau noanga o le sa whai le urua se selenga o siu tu malo. Sa ia manatu ia sa tawana anga isa o loi tu malo ia pe walau tele lau sau noanga. Ia mata ua ta mua market. Ia manisi ele o ngaru lue. Ia pe le winga la so son fu sui Malu. Au whionga na me ale fifa sau hui sau ngar suilia. Nga le maua nge sau ngar suilia le peng kawanga I melang sau ngar I urua chiselen. E ka ua ia kumalo ia I mu ia pia. Ia se sau. Ole marsi le fia la o whionga. Ole kumalo nge kukaulanga I pia. A kumfu re ia isi. Ngar kumalo ko le nga makabei. Mo me urua chiselenga. Me la le loi. Ole kumalo kua. A e se nga urua kanga. Yo, le ngai fa fonga file sa fo mo mo. O so wi pa elo a mo be fa ki mo fa pa. Ya fa yo le wo fa se le lo kumalo. Ya ma ya lo wa sa o ya. Ya ma fa lo lo fe. No whionga fa o Fetalaiga. Ngor fa sa no to tu lai mai fo le whionga sui. E tianga I o di sau noanga sa. Fisili ia fa mon mon. E o le fa o fa Fetalaiga no le na si fi. Ia fisili lai o sui. Le fisili atu le whionga sui malu mai sa fata numero tasi. Na mon mon no le sa no to wa se sele. E fia ni to wit pai lo man to sapelo. Mo fa o no lo ma be o
wa ho isi mo lako e po isi be nai fana ba o fingi te na batu le malo ia wa ho se tau I mo nai tangata ngalu lo fionga suka mar ia o lewa tau na umaru te ia tu le mai e fa mo me sa no o lewa ti lo fa mali ina lo fa fonga mai fa tuanga te lo sui tu le mai le simba ya ma lo fa stai le fionga fong stai o hoi tau fa o hoi la uia talai em tau po nei tu mano ya na sulu ana I fanga ba wil pairo e peli pa e le mai tau tai lua mare afa wil pairo alno o ngal fong stai ia e ia le mele tu le mai lo fionga nista ma le simba alfa silia pisui sa e awai mo ile o se wa le ma wa le te amotwa la e awai mo ile se ai awai me be parent mo o chila ia se tu le mai lo fionga simba ya lo fionga le o te lai e yo wanga ia le milistao forma te le amana ia tala va pe nga e po le mo tutu la si fien mi el pan sa fai fa lo sa tai sua le fionga te mai se ma le tu le mai le fionga tu mate pan mia lo fionga tu mate pan lo fionga fong trai fa lo la ma le to al tato fe la frofo inga il sano anga il suo sa fata mo al te manatu e ila falo e le sano mai le ongi o le tu o le fo e le si bala o le tau so fuan o te manatu o ile mua ava pe o le onge o le tunu le mata upu autu le ale fa mauningo na le mua na le fo tele el tato fasoa ile tau so fuan ya le fo e fasolo tato talono ngal nai tu ai mo tato e pe fo e pule nganu ma fion e talono ina le mau lu ai ala fo mai la le sui fai pule tono mau tele ne wale maule tu e o se mele na taun tato ba ai mo to ai ale afo ile moni na ma awa e se le ma e se le tau awa e pule la pa tangata e o le o le ala na tau fai e le la tau no I tau o lo mai fafu a o lo ne o lo fo yo lo ngosi to no le tunu ala fo e fai e le pule tangata e o na o lo ai lau si o le mele o te fia ma le ala sa o lau mau wale mau ya le el tato no ela vai ta mafa ana fa pe le ai se talo ton wor market ona o pole le o le fual na o le mau male le mau ya masalo le si malu le wa fa fo mai de finalo te tel malo e lo fia mau la vale ya le o sa no le manino I per mota ma fa fo mele tno si tu le mal sui le sa no le fa si dia tu par mielo fio su mal ya poi ni maua wa onge ma tatu suno after tele do fio e yo le we ngola tala la ngo lu sau mai choi tai o ma so o che chi lo mo wala I market chi ai ngai lu mo o le wala termine wala ni market chi le Pita in sao no min sao nga wenga tele le fionga olo fo fitiva ai tali tuai fai pule sa fata ole ai ni fata nga talo ole tau unga le na ole nga ulo I selselenga u fai mga uma ainga ole toi fata talo se toi fata pa il fono al parlemene le mai so nei a u fanga solo ai fata no nga ola na talo tupe fa so solo olo tolu lua olo fa lensi fonga al pa fo mai Samoa ma na tamua ai Manuia tolu mangal nei fiaso Ole o te luas fulu mareo na minu te tāle I tū lai whā. Ia, a tono se teimi fwoi ona pai lea o la tātou au unanga. Ia fwoi vaenga e pe ona utou ma ua ma whaafonga atu iai. Tala mai lo tātou tono e pe ona li potia mai na fionga ia le lua a misene Danielu I le ne yaso. Ia ai, a mai al tātou pese leo la taina atu ia o... Nau tō whaafonga nei tātou whaaringa whaapisinisi. Ia, ai o tātou telefona whai ona mamori nātu I lau whaafonga'aga. Ia, ona o le angarele I mai o le whionga ia nātu I wawari I Kristo lanso au. Ia, ma o le nā ua o tō māua iai le nei aso e pe ona o tō whaafonga iai. Simari whaafonga le tātou pese lea.
sa se io ua lua tu ta te tala tala apa au e ole tai tai au se io ulele atu ai lunga au ele anga sole watu ai mai ole Manuia e ala upele so ata se I failea ma vaila au I lo uangana pe te kisi si oli malia I faalele mai I le matangi e le anga sole watu ai mai o le maafi e I ala upele so ata se I failea ma vaila au I lo angana pe te kisi si oli malia I faalele mai I le matangi e le anga sole watu ai mai o le ropati e I ala upele savali awane I eto e te paitua e I ala upele e I ala upele e I ala upele ia e mana tua o le awala e mala lua a e savali awane I eto e te paitua Mori atu pe whawhiwhianga au whai pese. I lau mauta ma lau lawa e tai nane fo I lau whita whaafonga Samoa I nei vaenga o le amateina o le tautua ro wharewaresu o siu whonga le tai au fau I le nei aso whareile aso luas whulmoreiva o Iuni lua awhi luas whumatolu le toi luas whumatasi minute o na tāle o le tūlai wha. Ai whawhiloa e atune se o le atunu o to a mafuta mai maua mai na mataina o le whaawawina pea ma le toe so ula pea o le tautua le unanga si whonga le tai au le nei aso ta lofa ma lor soi fua whaaftai luto whaatasi mai e me te whoi o nai a mātu sponsors o lo o lango mai mo le whaawawina pea o le malosi o le tautua si whonga o le tai au mo le paia o lo tātou te nuu e pe o na iei fo i le nei aso e whatalo whātuai. Ai o nisi fo i o au nanga a alo ma whanau o lo tātou te nuu e fo i wa a vea matai o te mali o lo tātou te nuu e pe o na iei le whita o la lātou tapenanga ma le soi fua fia tautua pea mo le tātua tunu e ala I pisinisi o mwhai o na whatuina nei e tunu o le unanga la o tā ua o le Paradise Supermarket and Store. Ia, o le whare uloa Samoa.
te maua uma iai vaenga ese o le whaatinoina marangao se ina o tau mawha. Ia, ele ngata o fua wha ele leanga o fua wha toanga e pe o tano o uwhi o whai. O pateta, ia o malea no noa ilava. Tanga raisa, tanga whalau mata, tanga suka, o tanga aniani, o loa tu apa, o loa tu aisa. Ia, manisi lama fo o vaenga e teu ina ai le whaamanongi o tau mawha pe a alo i le ngase seina ma le whaamelaina. Le ngata foi la o le ia vaenga, ia a o le au nanga fo le Paradise Supermarket and Store. Ia o lo ia fo ia le tu o whaatawina ai la ei, po le tasi o te maitai le ngata i lea, o mea tau lima ese le whaamatanga o fiena fo i. Ia ma le teu wina o le tu pā o tina. Ia o lo mawai fo i ula whala o le tu pā wali lanu ena ma le lanu mumu. Ia i tau e whetau i le lei. Ia ma lau whasoa. O le tuatosi lai te maua i ele Paradise Supermarket and Store. Ia o le tolu tasi West Lincoln Avenue, Anaheim, California, zip code 92801. Tolu tasi West Lincoln Avenue, Anaheim, California, ivalua valu o tasi. Ia le address pe a whai te fia siasi iai. Ia pe vala wana whai le fionga ia le tui vauli i Kristo laso au. I le telefoni fitu tasi wha 553 valu 5 fitu o. Mo nisi vaenga e te fia whesiringia i le tautua le Paradise Supermarket and Store. Le ngata voi lai le o loa. Ia aro ia isi vaenga o le unanga mo le tautua fia swani pea le fionga ia le tui vauli. Ia we la ona maota te tele le nā wa ova ma le ono whale te tele. Ta i ono ta i fitu potu moe. Tausia ai le au senior citizens. Ia ma le au alo iai foi tangata tala vou. Fast fulu mon tupu tu sanga 5 Ia au ma ia. Maua i ngase whaapitoa. O le mwhai on toi ngā lulue. Ia o lo iai lai maota nā o tamaita ia le atuiva. Ia u whaingoa ina o le Crystal Rooms and Board. Ia. Awana ni ngalo e le whapea ua matu whasalawina. Ia una e alu le malo manatu e te nofo fua i o. Le i tutongi lau renti le masina. Se vangana ai tau maftanga. Lau mea tau sami. Ia e tolu ainga o le aso. Ia e free lali le mioli nai le unanga le atuiva. But you have to pay your rent monthly. Awani e manatu e te nofo fua. Wha mole si kau avi ese ngā o langa de anga maka ku Samoa. Ia Faatautaia i Kristo la so au i le telefoni na fitu tasifa 553 valu 5 fitu o. O leisi au nanga o taiulu foi nisi o te mali o le tātua tunuu o le life insurance o the first financial security malalantu product o le index universal life. O le au nanga le mwhaia iao na o le lantu living benefits. Mwhaia iao na e toi whaunga ina ma e tapa iai. Ia po le alambara vai ngā tupe tau te mali lie e saini ai ma te tongi ai lau insure i le masina. Ia a vea lau wha mamafa mo le living benefits. Ia o le tūlanga le nā po le cash value. Ia e mawhai e ona Suasua mo o i o whanau lawe. Lanto living benefits e mwhai ona e whaunga ina. Ia a olo e soi fuapea. Mo i lanto e mau e ngase tū mau. Ia le o pole loto. Io ia awala e whai ona Suasua e le fionga ia Fetalaiga ia mata whara tami whatirua. Ia masiona tausi a seri whatilua. Ia mo nisi whamtalanga Faatautaia le li Samoa pule le nā
Fetalaiga ia mta whāra tami whatilua i le no mela iwa fitu tasi tolu o tolu whawhitu tolu lua. Telefoni te maua iai ra tami whatilua o le iwa fitu tasi tolu o tolu whawhitu tolu lua. Ia po siona wharetua i le telefoni 5 o tolu tolu lua valu whaono whaiva. Le telefoni al wharetua ia seri whatilua 5 o tolu tolu lua valu whaono whaiva. O au nanga i company ta vale o ka tila le na ua ta ua o le performance o sale i o i le ai o East Widia Boulevard ia e Suasua tele mo tātou tangata e leanga credits i oi. Tu salama pe le aini o credits, le o credits, ia o le tu tā ua lava i le au nanga lea le performance o sale ina ia se mai ngā tupe o lo e te wina ai se tupe le whare tupe i oi. Ia pe tūranga lana e mawhai aona e Faatautaia ia le sunga ia ike manda po lona soa tau le sunga ia siosi ia o se au nanga foi o to tele tangata Samoa ua Suasua iai ia le ni au nanga o le performance o sale ia o le tuatusi la o le tasi 5 wha o East Widia Boulevard California iwa o ono o tasi. Iwa o ono o tasi le zip code. Ia pe wala au Faafofoga'aga tala noa. I le sunga ia ike manda i le telefoni o le ofisa 5 ono lua ono iwa 5 ono iwa selau. Toi whaafonga mai o le telefoni o le ofisa 5 ono lua ono iwa 5 ono iwa o. Ia po lana cell phone o le iwa ono tolu lua ono 5 ono tasi ia le telefoni whea ia le sunga ia ike manda. Ia o se tasi wha i o au nanga mō tāu mawhawela whaaro tātou atunuu ia ua tāu o le OCI Botanician Store. E te mawai tāu mawhawela mai le aso lua se ia o atu le aso tō nai. Aso tō nai lava ia, e le misi eila ua unanga rea. Ia o te manatu foi o lo tele se lato bakery o lo iai, te mawai tu ai ngā vaenga ese whapena whalawa Samoa, ia o manapua po keke pua, o German pies, German buns, half moon pies, ia ma le ano lava o vaenga e te fili ai a wā ia taumawhitanga ia po se tali a ngā sua fo ia le ainga ia mai lava i le aso lua se ia pa ia le sto nai ia o le OCI Botanician Stores o lona tuatosi o le iwa fitu lua tasi Garden Grove Boulevard ia i lunga o Carlway and Garden Grove Street. Faafofoga'aga la le fionga le pule i le telefoni fitu tasi wha 5 iwa tasi iwa 5 o iwa lua. Te whawhang mai telefoni te maua ai le OCI Botanician Store fitu tasi wha 5 iwa tasi 5 o iwa lua. Ia e mawhai foi ona whai ele pri ora ia i tāu mawhai ia pe e whinangaro i ai. Ia mana aua i le telefoni e pe on tāua ia ona mautu ai leo fuafuanga a wā se tau mawhitanga le ainga. O le Aaron Kādila ia i le Aionoko po North Corona i o le naipi e whapupuina whapenalo na ingoa o noko ia i nai i Corona i matu po North Corona ia o i tu ai ngā tāwale i anangata tu ai ngā tāwale lei tots ia mawai tāwale fau e le i whaonga aina mua ia ma tāwale fau i wa used cars ia a ua uma ona toi overhaul le lei ma
whaile tino nisi vaenga sa whaile tonu. Ia, fia mawala ia se au nanga ai misi la tau e lata i lea ai o noko. Ia, wala wane ma Faatautaia ne se tasi fo i o ano le tātua tunu ua a vea ma sales consultant le sunga ya Brian va le leili ma. Rea lo sunga whawhenga ia lima ma le whatua ya Sarah, sunga ya Penani ma Sarah, ia o se o la halo la sunga ne ya Brian va le leili ma, ia ua tūlanga ma ua runga fōi, maua o na tuse whaatawina ai ta vale, ia o loo iai le company le na le tauto le Aaron Kadila i le Aionoko. Faatautaia ne lan sunga ya Brian i le telefoni lua tasitolu malu wha o ono lima ono te whawhanga mai. Telefoni te maua iai Brian va le lei lima o le lua tasitolu malu wha o ono lima ono. Ia, a whai e te whia si iai, pe a whai e te lata ma e au mau ai ina i corona. Ia, o le address o le tasi iwa malu o Hamna Avenue i Noko, California, iwa lua malu o ono le zip code. Wa ai le isa u tuenga ta male, ia po se Ram o le Sipi, Tars, Grisela, ia ma ta male anata sawa tuenga Amerika, ia e whaamari e nai le fina ngalo, songa ia Brian wa le leili ma, ia e te Faatautaina i le telefoni e pe ona ta ua. Ia o nai kampanina o loo langoranga malosi mai le nei au nanga tau tua si ufonga le tai au fau i le aso ma le aso. Le masolo ma 2 minute, ia o te ai nei le tulai tolu toi valu minute o na tā leo le tulai wha. Ia, vai foi, lau tau wha whamai, ia i se pesele nei mo auto. Hey,
Tūlai mai tātou temi toi 2 minute o na tāle o le tūlai whā. Toi whawhelo i ma whatalo whātu fo il pai o le atunu i lo tō whita whaafonga. A o tātou whenga iei fo i ma le tauolunga ina o Fe'au ma tiute o le ni vai aso. Samoa, Australia, New Zealand, no lantou aso to nai. A o le asfarile le nei, ia i le nei fo i tūlangi o lo mātou ngā lulue ma au nā tuai au wā loto pa i Samoa. O le vainga e pe o na iai le nei tau e pe o no tau whaafonga ma ua fo i sa mātou whalongo. Tau manga o le fono ao o lo tātou tunu, i lana fono whai tūla fono. E pi wa ta tai e se langona i le tūlanga leo le o feso ta inga o le whakerisiano ma le porkiki. E pei wa tupu mai se manatu. E leo se tu whakerisiano i la ua mātau iei. Pe a se o na whaatūlanga ma whaangai o ina i le manatu o le isi tangata. Le porkiki. O porkiki aia i le afuaina e le nuu e ana le upu. E leo se meleanga. Si vanga nā ua tuu e le tangata uinga leanga mai lona loto. Ona leanga lo lea. Ona avea lo lea ma me inosia le meo le porkiki. Wai o a istangata e le fia tala noa i ai. E maria
winga fo ima maanga tangata o le no fuanga o lo whinga ruenga ini. O tangata waritaia o le au senior citizens. O pia wa vele no fuanga ma o la tu ainga. So uma 24/7. O lo la tu o langa. E usu po atu iai. E tate manava lamba i le Aouli. O le ai i. E tele anoa noa i ma anoa noa i porka lame e whaatino ai. Mau maue pe ai se no fuanga foi whaapea e lo tātou o tunu. Se avatu iai nei matua tausi nei o tātou la wao sina e o tau matua ina le soifua. Avatu iai e sui ai foi le malosi whaane mawhauwhau. Ave ese mai o lantou moenga o wai. Wana o le sao whai lava. Ta oto. Ia manisi tūlanga e mawhai ona sa wali atu. Ei pe a whai tūlau wa Samoa o le uputo ia jau nei. Ia le vaenga foi leo o mana o miaila ave ese ina o vaenga lea o ngā po la pisi tono le tino. O le tau o na la whai. Tūlanga na e malia ia le no fuanga lea. Lea ngai whetau wa ia e fia i le porokiki. Ma i lantau e le fia i le porokiki. E istangata sai vaenga au ore ni e tunu. E tau tala noa tuloa i lantau o lo muri tai i whainga whaaporokiki nei aso. E waweao na ita tewa. O isi atangata e tewa ma le loto o matua ita, leanga upo e la lafo mai. Ia i lantau i e tala noa i porokiki. A o isi kake i longo fia o tamatawina foi. E tai alora lantau whaalongo i whaamatalanga whaapea. E te toi wa ai atu wale isi. Tūra i ngongu aru ese. Ai se a. Ona e iai le tali tonunga o tangata ia. O le porokiki ale atunu ule nei. E le se porokiki le lei. O lewa. A me sai la tau ia na. O folo la tau soifua wale puipuinga o le sanga o le mua o le ni atunu. I la tau o ta ua o veterans. Po e ua foi mai taua. Ai sea. Wa te tala noa e le leia lo sufinga o ngai ua e ko rua e fai mai lantou. O le tele o lantou benefits e maua i le vai taule nei. Ana le polonga o lantou mawhauwhau e sue sa ili e lantou tele mawaina. O lantou wali taia e ilo lantou manatu le temi lamba e umaio na whaasavali le proseso pepa o le alitaia le tangata ma le tangata e fua i tausanga na ofoi. Mo te tau au na iini whaamara mara manga o benefits mo la tau. Ai ena pifunga e le ai. A le sa ili ala ma le su e le veteran la tau ia. E na te le maua umanisi Manuianga. E o mai a iaso nei. Ua mali liwa tuanisi. O polonga e tau sa ili. Ia Manuianga. Mai vai ngā au ese na ngā ruru ai. O le vaenga fo ila le nā wa le to tele o tangata i sai vai ngā au. Le homeless nei. O le fia koe kokongi ngā la ko kupe. Paware mena o le tali o tupe. Ia, na o le wha arua ngai whare o loa, e me fia wha tau
tau seilo la tau soifua. Au fia la ko no nofo streets. E le toi mana na e totongi ni rents, ni nofoanga e no nofoai. Whaaru la tu marosi, e totongi e ni pili o le kesi, vai, marewila. Ai sea, ono tūlanga whapena. O i nei fo i le tunu ure nei i le ngoa whaapupu i na ai le ta ungoro na whainga malo Uncle Sam. E tau nu le leia ia le upu fo i la tātou e tongi le moa ai ure wha. E whai le tūla whonu. Ia, o a lava ni benefits e ai ia e le tūla whonu. E le o mai uma foi. A maua se wha manuianga, ai mai ai ngō wha manuianga ia. O i se a wha manuianga e maua le veteran, e le mawhai e lau whanau o nā ngā wā iai. A umaro so i fua le umang wha ngā inga le kopelea. Ia, o na tuu lea, tuu taimi lea o le taimi o lai so i fua aro wha le tua. A o a kuala e pasi kausanga i e mai e le aia inga lea o le tūla whanu. O lo so i fua pēr lo wha le tua. Ia whakua, mau whailo se tupere lo matua. E le whape o ko meki a, fia masina talu na maliu le tangata sai le taua. Po le tane, po le tamaitai. E le o ko meki anga mau e ngare ko perkorua. O isi na whaamanuianga le atunu unei o tangata na fia i vai ngā au i taua. O lona leanga le nā o le porkiki. Ua whaongai le ni atunu. E vai fo ilama whaanongo longa atu le porkiki le wei il tātu atunu. O le ase senga ma le ni atunu. E wina le tele ni vai ngā oa lo tātu atunu u e fisoasoani e ia tangata mai tangata i tutonu o lo tātu la mātunu. E mawhai e ona mawani grants e fisoasoani e whaalaputonga mewa. Ai pe ora mātau watu le nā. O le isi vaenga ua tau i ene manatu. Mo le kaunkoe whaongangana le, mo le whaatau tonga o whaipule tono le mao te whono lea. Nei ilo ai a tūla whono. Le anga wā a fia uma i porkiki le anga. E pei ua a vea ai le porkiki o se mea e whaatino ai mana onga matu ina naunga o nisi o whaipule. Ia e te whaalongo, ia o porkiki aranga. O kako porkiki aranga. Una iei leo se langona whapena. Ua whete e nai ai i le whakeurisiano. A o onga whaalutu spaia. Matu maanga whaaporkiki. Ioi. E le matangofie. Le angai e ala tau lava e whaitu la whono. Ia e to solo mua la fo ia i la tau. Le whaalo alongia o ia tu la whono. A manatu e whilawhila fo inga le whono a wao whaitu la whono. O le nei whono usu o lo o whanga solo nei. Ia o manino umai le whaafonga anga le atunu. Tula whono tu mau o le maota. E fua i le launga wha ministal tu mai tai paremia. Le wata otono na au lape. Whata atia i lungo lau a whono se ia iai se aso. Ona toi fo i le iai o ngā luenga le whono. E whatale noina. A o ona ai ainga. E ia se whai pule o i to tono le maunta e le o mana malama iai. A le a sau tau sila iai ma sau tau whaafonga iai. E ia whai pule o le tu o lo o pepese mai o le a o la tu tau mawhai. E whaatu se vaenga e angaia. Se vaenga malosi e angaia. Le whainga malo o lo iei nei. Manaia manatu. Manaia upu. O whea se ame o tono iei. O whea se tonu ma se moni o na upu.
A le tau solo mua lava ia i lātou na alalanga i reu purea. O le a o lātou tūla i mai se tūla i malosi a ngai o le whainga mano. O le malosi la lea o le toita lepe o tūla whanu tūmau. Ma a vea aila lātou porokiki o se porokiki ele lea ma le parpala e whaangaloina ai le tautonga na whai tutonu o le mautafunu. Wana se foi lava e whaati e le tau. Wana sina vaenga lava e tau na whaalalanu ai. Le nei mea o le tautonga. I le loto whaamaoni. Ia mata ua le suafa o le atua silsili ese i le langi. Ma le ai o inga le nai whaai i le tai. Ia fsosoani mai le atua i ate au. Pei ua nao sina mea fo i le ua whai ma tausi ma ua tausia e pe o Setu ma seanga ua masani ai a ua masangia ua reise winga e le wha pe foto a tupu nei lea ai wha awhetai i le malosi o le teknolosi o le umawhai e ona manino le popula ma le sila ao tātou tangata i mea salotea mai le maotalea i tausanga uardu. E uono sfulma le tasi le matua o le fono lea ono su tausanga on su tasi. E le ato se lima tausanga taluna o tātou manino ato toa i mea sa tapu e ma whaatino i tono le mautale. Ma le ali mai. O le ui ele manatu ma sa unoanga ua whaafofonga e le atunu. O whaapopo le isi afa miliona i le afa miliona mua na whaanganga e whaangai oi e le forensic audit. Tūlai mai, wa le lava. Le wanga ina, pasia le tala o le tupe. O le isi afa miliona o le ato e whaonga. Ai sau ai tua manisi fo i o whaupunga ma saunoanga. E le manatu e le lava fo i le miliona. O lona winga. O le fato a manino la tātou wa ai. I le ele e lea o le polokiki ua lewa o nei tonu o le maota lea. Le isi le nā vaenga. E le ngata o le whao, le ao e tautoa, i le tua soifua, i le whatinonga o le tofinga whaipule o lea le a whatino. Ai a mata le fono i le tatalo i le tua i taia uma. Nei leo sa langona whapena. Nisi whaafonga foila. I le mi ngau. Ma le soli tu la fono. O le nei awa uma o na sau noa mai le fonga Fetalai. O le wata oto i luma mea ma le laulau a fono. A le pale mene le sau noanga wha minsta. Ia ma wasila fia uma ia inga o le mea. E le tali ai se isi lama e toi a ngai se manatu i le tula whano le o ta oto se i ai se aso. E lo tea ma whaali lo i fina ngalo le whano. Ia le ai kau ma whai aisi. Kau ma whai la waisi. E pei e a mata mai le isi whai pule ua mau le tō whā le whanga Fetalai e whaalangi e o se whaipule matua o le maota. A o a mionga wa lewa o na ali mai ai wa na on matua o le soifua o lo iai
ai ka mai kiki la vare fai ai la vea lua mai. Levan da ta fili sa noa I tupe o taxpayer le atunu. A talo sia ai se taime e sa noa mai e o le afa maramlama mai po ngā whea o alanga I a miliona na to tongi e le company lana company na a matana tau wha ngā yo ele mara vale le tia mea. Le foi ai la plapea mai le ingoa o ngā whaipule e alai loa si whanga Fetalaiga whaalangi o le whaipule matua o le mauta. I tū mālo e lua ia e le io o mai a se whaamaninonga o le tūranga uanga I eile la tū ruas furu awhena abatu mua mua. Anga I tua e I tū mālo e 5 mantasi. Le ai ngungu. Ma ua fo ia ai whaalelenga o finangalo mamanatu o nisi o le tū mālo. E wi ai na e pie e matango fie le whaitau ma le mātau atu iai. Ia alo iai ai winga fo I o manatu e whailonga fesili peni mea moni ia mea. O telefo I o mea ilunga le Facebook na lo ta whaitau wa iai mo ta mawhau. Ai le ta ina ai lo talitonunga I tūranga. Le whapema iai nisi o le tūmalo ua whono ro lantu I tūmalo. Ona ua atu tolu. E taime e fia fei loa e la lantu whaipule. E le whai ana o atu. Si wha maramrama po fea o atu e la ko lusu furua whenanga waku. Eo e. Ai ase e mai nei tono o le mauta whono. Ma mai ona whenangalo. Ua pe e leo skanga ka fwoi lele o anga sala I langa porokiki o lo whea veai. Whea rua I mai ia. O pe o se whairi pule o loo emo mai e se tau le leia o le whatino ino sa nā mia ua tonu. E le ngata o le ne tau sanga ina o to e tū mai. E tau awele tofi o lona I tūmano. Ia o tau sanga o mawai. E pe o se whai pule fwoi lea o le o la pila pea lona suafa. I ni mea sile o na lele lei. Koe ngā porkikia. O porokiki la ma tangata ua sili o na tā ua I lona loto. Na I lo le matau I le tua. Tā utonga na whai. E le ai e le o anu iai. O na o le whai ao se mea iai longa ai. Whatino ina ia uma. Ia le mea mongi a ua fia o koe sawa ku le mauka. Se I whai ai le ngei maranga ai le. Leo langa tu ina nau o lo iai. A suafa awa le maururunga. Suafa ta mali I o afio anga o ainga. Te nane o le atunu. Au ne ae mori maukanga. La tau ta sila fia ina I le temi o ta whawale I nei Amerika. O anga pisingisi fu ngā duaku wha se se eisi ko ingo ko filau ma le riro. O pisingisi la wha moe whai a to e Mexico. A natu ta uele ingoa. O wā o leo te mana tua ina le leila na ngā luenga na urua I. Se e kia ai le mawhau esto ina to filau. O le whainga o le pāle le si o ai mo tō tua. Le ai o sulwhainga I ngase mo le soifua marolo ina I le lei. Ia le mori mawais tangata na o lantou iloa le we langa e Mexico o le pā ingi. Na ko ulo le container e avaku. Ia ngā whapasia o mea ngā. Ngā waku me whapia le atoanga o ngā ruenga. E sa whakinga uma e nau Mexico ini. Porokiki parpala. E me se foi la lisi a wari ile. Tu lou a de pa i o le tu malo. I o la inga tau wa ana. I te nane fo I a leu moenga. Le lantou fai pure uru fefere.
Ua pia o kanga vele I la prepea I le sua fai. I mea wha le tō nunga na tutupu nei le IPC. Kai mi kongo aranga sunganga. Nei e kampangi lea ka ua kui whafo more miro ni mea no loo. I lalo ngeo forensic audit. E ngalo I tangata nei. E iailo lanto I unga. O le unga le nao so tangata soifua. Taunu unga nao dato whainga maranga mo le wholonga ni. E le nganta o le unga o le soifua mo le ola. A o le unga o mea uma dato te whai. E le taime whaamuta I le tua. Ai a tō mai le dato wha Samoa maranga nu. Me e waka kauaonga whakea. Ati ma le lau. Tafi ma le ele. Pea ieni me wha le tonu. Ieni manatu mūsua. A le kaurangi ngā mengi. I mea ia wa wha popula mai nei e le whionga le tamaita I paremia. O I tātou te iloa ai se tai e lofa I a Samoa. O tūlai mai le nei vai tau. E le pe o le tai fotoa umatu nei le o wau mai kua. Toi ina whatea lele. Le leia na tausanga e lua se folu monon tupu no na tai ia. E le ai singa kaiminga whapea mai a meo le ama le melea. Na vevesi foi lana ia ka peneta malana vaenga whaupwhai. Ona o le whai malo leanga. Whai pāti leanga. Lea na mafuai. Ia la ta ua foi ia. Na I sui u whai I langi I wholaunga. A mia le tua o la tu soifua. Se li whai pule na whatoa ma vai atu nei. A o minsta o tupe. Na ia whai aile tusi whaasaini u mai nisi o whai pule o le vaenga whaupwhai. Ino la tau le fia. I nisi o minsta. Sa ta whiri sa u noa I le oa ma le tamau ainga. O tupe a tangata o le atunu. Ia whaftai ene leo. Ia atonu o le sa o le na. Ia le sasi e pe o le lua se lau leanga I e lu mawhau. Ia e sau le upu o tau ia. O le lua se lau. Ai whaftai o le ue e whaasao mai e whaamanatu mai. Ia malo whaftai. Tātou ngā luenga whai whatasi. Whaftai telea ene leo. Ia. O tūranga na. O na manatu ai lea. Pa ua te tau ona toe. E uia ona o le atunu umala na whainga malo e whaamai le atua. Ai lea ia maseisia o mawhauwhau ia mio ia. Ai mese I lātou o lo o tau la mua I le ta lepeina ma le soliina o tū la whono tū mau. E tau ma whaila vai na ia tū la ia ne sa saule tā. O le nei ai tā ofi atu e le Fetalai. Ai mana o la vai na ia sa sau ma ia taule tā. O whea o iai se au ina ia o onga whakeusiano. Tau masui. O le isi le tangata alo, e le ta alo I le polo, e ta alo ona o le au mai moa. Su e vi inga I te tonu I. E na ia whapeane, whapea mai ka ngaka o hao mo kwa I puruafia. Ale me moni o langona na. Le whai pule uru whewhe e lele. Mai whalaka im samkau. Oi. Ai o ia fo isa la pea lona suafa. Ile tele o mea o ile IPC. O le ae tau fia to le Fetalai. Ale nei ae tau apa makau ko mai ale ka. Te inoi.
whea lau i ni upu, o le atu lai mai, e fatu se vaenga a ngai silo na malusi. E a ngai o le whainga malo, o le to i ngā ngai le o loo. E le whai lai, whape ai ma, leisi ka mai whai pule lele. Kaukarai kiki lele o amakanga. Le whai lai ma whaalongolongo atu nei. E o sau ai whai ma le whai pule o safata mua mua. Talo whai. Ia. E le mawhai ao na toe whaala lanu ina se vai le lanu sa ta penai e le tua. A whai a ua suia e le malosi ma le anganga so ona whai o le tangata ola. E whiwa e toe whaafoi le lanu i le mena iai. Le anga e tele mea o lo lapila pea ai suafo ni whai pule. Ta te ia le whai pule leo ale pata tupa ilunga. E ui ai na tele au ana la au ngai whaalongolongo atu ai e. Tau ma whai ai whaofiofi mai lo nei loa ma. Ta mai mana malama o lo i ai. Ia o isi la whai pule koi inga ia. Alai loa le fionga Fetalaiga e whaalangi mai o whai pule mātutu o le mota. Ia mo le whai pule le leo, whare la kaimasa makau ngai susu le lava i tutono le mota fono. Ia e whapenganga scaling ai whai. O le mea li i urufe e le upo le atunu e fesili muri mai ia mo mai. Ma ia i loa o na whaaloalo i tūla fono tū mau le mauta. Ia uala. O mea ia sa whai le vaenga whau whai le nai tū te pipi i pe iai. Sa whai le teimi mua au tūla i mai e avel whinga malo. Ne ala o koko e ingu la vai ai. A o ona, miti o ona i pewa pena. A uala onga o onga. Onga o koukai ka ere ngai kouke mi miki be iai. E mi miki a gulawa ua o onga sua o lau koukai ka. E mi miki a. E nā lai luai mai. E o ona fo i le sau i fafo. Matanga le anga e leo se kusi komi ngau kukau ai. E matanga le anga o le te talo o lo lai loa le whanga Fetalaiga te talo mo o tau. O le te talo i le tua soifua. E nga uma ngalo pa i o le tua malona suafa na whai i le talo. Ai na langa i fo ilunga le manatu fia tau i masui. Le manatu toi fia o i le lololo o le ponga iwi sai. Wala. Wa miki lan lololo o le ane me ua i. Sa tauna me miti na o le me lololo. Ai kia i le ponga iwi. Na ngai lawa ai. Ki nganga miki aku o mako kūl ponga iwi o le se me lololo. Ia e miki a marponga iwi la la tūlanga na na ui ai. O whainkang koe se e se ponga iwi. E matanga. Leanga e pe ua toa tua i lau tau porkiki leanga. Ai whaangalo lea tua soifua o le na whai au tau. Ai au tau la unga mai ngai la unga o wha lea tunu. Ai le se mengo le. Oi. A sia ri ulu fe foi denga ku mai ko la ko kumalo le momoli na mai. O le wha alo le te male tunu le fionga le au ma manu le malo.
Malana masiofo awa le whaaloalo le whainga malo. O toi te e mai ai le isi lima tausanga. O lana no foi. E oi. I di se launga manga ia. Ngā langa umi o ngā ua. Whakauloko lea o ngā pa i o malai whongo lea kongo. Ia o nisi a vaenga. Ai o ki ako. Nanga fo e watu i le tumwa i le whaafia tamai. Whaafia poto. Ia o le whaafia poko whananga. Ki ngā ngai lo o lo whaake einga. Ne kai o lo o ka upe mamimiki. Ale ala kau mongo mai ale mana tu o. E tu ua ia tama le whainga malo. Ai ale mana tu le ulu fe elena. O iei tui valea i le whainga malo. Ere ai. Le anga e le sao fiani me ta pena e le anganga o ti apolo. E le mawhai ona whaafisanga i ma mea o lo ta pena e le anganga o le tua. Ia whaistato pesela. Ia, to vai fo i lau to wha whita wha whonga mai. Samoa ina ia pule he matai Aua olo na Suasua Fai'oa ia Tamana fua le tetea Ai mani no lava o le mata o le vai O le a ano moni ua le toi ai ni matai Se ona fili sui o le fono sili Ina ua malo le leilo ai ngilisi O isi fo iwa popoto i le ngilisi Ai le ai o se whaauta uta Pele o ta whaingata e alona i Samoa, lo tafa a vaele
O le ua manta watu tātou taimi ua iai, toe lua se fulu ma le 5 minuti o na tāle o le tūlai 5. O wani ngalo le whaawawina o le unanga si ufonga le tae fau le ne yaso, e le porkalame o le maota o tamali. Ia pe amai atu tātou porkalame whananganu o le sa awhi o le Fai'oa. Ia, pe malolol, i sina awhai tūla, pe i tūla foi. Ia, se i whai se koma le tātou aiti. Ia, tūlanga nā porkalame o le ne yaso, ia, awana fo i le whaamuri ina o le mai moanga lo tātou tunu. Awana ngalo. Mo i lātou, mo pā anga uma, a le maota o tamari atu lepo. Le sa masani o nou tau mafuta mai ei poa sto nai. I nei vai oso na se ima vai atu nei. Ia le wali liu mai le nei aso. Ele i ma oti tonu po ani taimi o le a whaatūlanga mo whetu na inga ia. Suinga fau ia wa iai. Ia le mea mautinoa lava. Ia a tonu o le a se taimi fo i ele mamau, ele umitele. Ia o le a ta oto mai ilona i le aso whareile. Ai mo le nei lava aso whareile aso luas fulma le tolu o iuni. Ia wane ngalo ia tau paanga le maota o tamali. Ia o lautou parkalame o le aso o ai pe amai al tātou sa awhi al Fai'oa. Ia i le nei aso. E toi whawhailua im whatalofa atu i au mea mamai ma woa le sa awhi al Fai'oa. Ia whamalulu atu fo i nisi fo i ua ele whai ona maua atu. Ia ona o swinga e pe ona iai. Ia e tono e tutongo pia malama sa waso. Ia ona ta oto le i lango tonu. Ia ele whaawawina pe o tātou teimi mafuta. Ai ele ngatala i tutonu o le lio. O i lātou o tusi a ao i ai tu malo. E limas fulmatasi o tātou tunu o e whai mao lātou fofonga i tutonu o le maota o le pāle mena o lo tātou tunu. A o le matawina e ua pisia umai ma le tele o matanga luenga a le malo. Tangata whai ngā luenga a le malo. Le fwoi ua maa ua i whaasala launga le upenga ta whailangi ma le internet. Le i unga ua ta oto i ai le tō whā a le peristene ma le laulau a whono le associate mai tai whoma. Ina ua le mawhai o na whaamari e ina lo lātou whanonga na tui nātou le committee e pūlea tangata whainga ruenga le atunu por PSC. I le si tanga o lātou alauni ma o lātou tutongi. Sa whailawa ua ta oto i lango tonu. Ina ua le whataunu ina la lātou so le te en tau pule i le amatanga mua mua. Ina ua whai le whailoa inga ai tūna lua. Whaamalama le le iai e le komiti ai lātou e aia ina ia vaenga le pisasi. Ia le whaatūlangana o le tutongi, o le tangata whainga luenga, ma le tutongi ina o na teimi ova. Le whoilana ta ape e le nā whaatasinga mo le nā whailo inga. Ia ma le fia i le whaitau atu iai. Ina ua ala langa whaamari e ina whina ngalo i lātou na tau te le malamalama. I whainga whaavai o to tongi o tangata whainga ruenga ar malo. O i nā tātou te iloai le tele o mea sa whaapongi sa ina ai o tātou tangata. I whainga malo o tōnai. Ai mese ar whainga malo le levan te atuni. Le wano ngā lulue nei tangata e le malamalama i aia inga matula whono whainga whaavai o lātou tutongi. Se whautala i. Ai le pe wasili musa ia i lākou
le whana au mai. Ina ua tutupu mea ia, i le taimi ua furi tua ai tangata o le atunu. Wa le toea mana ia la lantou ta inga whai mea pōngi sai kai me umawai. E le mana ia, le unga le wa ua atu i le whai tau, i le unga a le asosi lea. Tau si soi fua le atunu. O le a ngā lulue ia na le valu i tūlai le aso. A mata mai le tai au le valu, a ngā i le whae le fiafi uma. Le ai ni tiute mani sifi e pe ona masani ai pō. E wha pēnā mo le weekend. A le whesiri la. Sa whai sau tū tonga. Whai sau tū tonga i lau tonga luenga. E se awo le toi mawhau ai la waile nā. O malama e le tangata whai ngā luenga. Ila na role na tautō i. A vea ia ma tangata ma au na whai ngā luenga le atunu. E leo ngā lue mo le whai ngā malo. O lo ngā lue au na e a vea ma au na le whai ngā malo. E tautua i na ai le atunu. Tangata lau tele. Mai lava e le toia ina ma le lo matua se ia pa i lava i le pepe mea whatu aso i fua. Ai ua whataua le tupe. E moni lava. E le ai lava stanga tanga lue le mana o i sona taui. Le anga o loa o ina mai fo e le perofeta. A wale no ina le ngutu o le povi. Le anga i ka kauaunga ai le povi. Ia ore mea fo. Te tau fo o na whai malama le povi po le ana mafu angai ai. A o le tūlanga la le na mātauina i lau tau tewa ma lau tau te e le na tau savalia i le ala. Na mafu ai o no tau wheiloa i mare pisasi. E sa whai lava o le atutu mau i nā upu na sa wai ua. Whawhiawhiaina ua. Maua le manamana maanga i o tau whinangalo. A le ua saulea i unga whapea. Tūlou a le pa i o tamali. A wā o le tūpāfo i lea ua. Pale mai le sao whainga matai o le atunu. A tono lo iai nisi o matai. Ua tau si soi fuata mai tai ua wha matai ina i suafo ainga. A tono ua wha leanga ina na i o tau whinangalo i le poro pikiki e le lea le vaenga wha upawhai o lo o tau langolango ina. No tau le manatua i lama le i lau tau tonga. E mai se au tau ngafa whata mai tai. O lea, pae ma le Aouli. Se e tala luma. Ma le isi whaala ninga tā ua o te amaia e wha mua i lau tau i le anoa i o tau whaala ninga i le temele nei mana o tau mutaupu. O tau o tau o sala. Tau o le sala. Ali liwa i se situ. O tau o whaaola o le atunu. Tau se soifua. A wae suru whai atu le atunu. Pe alo fie i mai vale o le tino. O tau malau tau ngā luenga e toi o lai. I la o tau ngā luenga tau tua. I la o tau ngā luenga whaola. E ala e le silafia ma le loa ua o ina ma o tau ina ai o tau. I ti ute wha tau si soifua. E maua ai le ola i le isi soifua ua whaina
ona o ngase vale o le tino ua po iai. Ale ane mea le ua. Wa le u fitai e u tau a pa au mawhanawhana ma le lautetele, le pa ia o le atunu o le a po ia i ngase vale o le tino i le mai tau. Ale a whaatino a luto te e. Ona o le taui. Ona o tupesi liva. E mo i o le taui leo na ngā luenga. Ai mea a maualunga ma mua ona whaata ua i luto soifua tautua. E talai e le atua popune o le langi ai toa ne whaua. E talo whai. Ua mai vai o tangaloa talu sili ma vai a whai. I luto muli i le oa. Ua le wha mali e ina i luto finangalo. Sa whailawa o tau o tau o sala. E oli malie si au tau mata upu. E whai se ala to malie ma le to ma le file mu. O le aso tau finangalo. E lea whaina tangata o lau a inga i se mai. E whape i pe a whai o le a mata o na tino mai lau tau to wha ma le moe le na ui ai. Ai po ia nisi o tau a inga i ni ngase i le lewa o le po. O whea la o le a tau whetule maua i se la vea. Toi sa saara whawhau. Toi ti mata leo penga. Se toi ti ilo tilo ane lapa. Pe a whaia. Ua le wha maliina. Le anganga ngā lala i le fia tau i masui. Whai mai leisi upo le atunu u. Na o whaarongo longo mai. O tautalangia e se tasi fo i o. Tula matua sa i nei i ni porkalame le au nanga le nei ua mamai. Na whao ngā i nai le upu le o le sasi se tasi o aranga upu. Ale la whaasao i nātu. E leiso wanganga e tau whaasao ni se. Ai leanga o te manu i upu le atunu o le lei awane i suia e se tasi i sona malama ma sona tamai. Muli i mea ngā whai e la u mākukua. Tātou te Manuia ai. O le sao le upu na whai e la u mātutua matula toa ua mawai. A salauta tonu tai. E le eise upu o whaapea a sasi uta tonu tai. O le upu moni lama ma le upu sao na whatua e au ngā tamara ngā upu o le atunu. A salauta tonu tai. Ai oi. Tūlanga le nā. Nā lafo wha au whala. Pe ise au ngā o le. Tu alanga le si ufongo le tai au fau. Manan porkalame o le sa A Le Fai'oa. Toi wha manatu o tuarau tau ngafa wha tamai tai. O le tupe ia o le me whai ngā luenga tātou te tua i ai. O lo tō soifua tau tua foi. A whai ua vale. Ma tau lea mana ia o tō e tangata e pō lea ngā luenga lo tātou malo. E le o pōngi sā ma pō di uli ai le langi. Tō i le tua. Lo tō ngā luenga. Awala ese mai leanga le leia lea tu e taui mai eilo malosi. Malo ua fulilingi pe a whai ua e whai tawane ua pa uvale i le ele. Ne o loo wha ma whana mai ane tuspa ia i tātou. A iau tau toe manatu lama iau tau whaala ninga whata mai tai. O tau o tau i eile sala.
A tau atu la pe a ua sala tai. Ai a tonu mai uta. I lau tau tau wha. Ma lau tau wha au tau tanga. Ta mai ta i e tau si soi fua o le tunu. Ta tau o le tunu ue la e papa e yasu sa umai sa uninga. Ai lama le tātou wholonga i mama ioa, mama i taloa. Ina ua o tātou whaamua. Ma mone o le lalulangi. Aioi. Toi silsila tutoa. Po ua tonu lau tau whaiunga. A ua taia lo tau whinangalo. Se o tau o le tupā na au lau tau wina i lau. A ave ai lava. A e au lau tau ono sai. I tau nu onga o puaponga. Ona vi ia leo lo tātou tua. Na tau lana, lava lana, whai ngā taulanga ma le ofo ina mai o lona soifua. I tau nu unga o puapua ngae le i o lava i stangata soifua. Na ia mā loa i puapunga. A le o sau. Ne whaanau te le ina o le tala o le whaatatau o le tupe. Au tu o le tupe le ne tausanga wha le tupe. Lua tolu lua wha. Ne lawe ea mai mo le sitanga o aluni o tangata whaingaru. Se a lawa o tau le whaatale e se pasi le tala o le tupe. O tau o le tupae. E te tau o na iai se upufo i le hao ia ia mio. Ioi. E uia na o le nei tupā. O lo i eise tangata pito i silio na ono sai i tala o le tuspaia. E pei o no tātou maua i le toi ina o iupu. O le tāne o le whenga inga tuai. Ia vaenga e māualunga ai, ma si tia māualunga ai. Le loto whatina. E pei o nā o hao ina ai tātou le tuspaia. Se alawai le manatu ai. Se i ono sai i lalina. Ia. Ai a whai o lua ngia e le tu ai ngā polo kiki lea e. Leo te tele mai ai, lei tū whai mai o le ata pena se i tua ngai malosi. E ngai o le whai ngā malo. I ona whanua no aila. E ua whai nei ngalo. A tātou liu ai e matuai wa ili winga uma o le upulea angai. E iei ona i tue le leiai. E iai foi ona i tue le leiai. A wā a tātou whaasoa ina nai le i tue le leiai. O le isi au na taunga o le te te. O le isi aka unga o le keke. Lea lau a whao ngāia la wari iei. Ua whao ngā le i tū leanga o le upuangai. E makua i sori pala le i kū le lei o le upuangai. Te leilo po o lātou silafia pia. E to ai ti anai whai pule o lātou silafia. Le winga le lei o le upuangai. O le sau tonu ai a. A o isi e ala langa maingi au. E la vea e marolako kai leanga. Lafo i eile wha alo alo. Ale whai ngā malo o tūlai mai.
Ia masalo no le tangata afa Samoa. Ioi, tulo wa suafo a inga ua pale ai. E langa ia le toto, le nae ia i tutonu e. E mafua e unga ko maka aku e le stangata le lei. Wa orisi lea sori fongo o lo ia il kaiminangei. Le tangata le na ave ia il wha alo le tamai tai pare mia, male kapeneta, male a ingole, whinga malo utu lai mai. E whai e mataitai. E watu le wha alo e kali mai mele mingau. Ore ngai ai sa unoa tu el Fetalaiga e kusa saengia. Sili musa le sole o tu la fono tu mau le mauta. E ko ula i le nguku. E makua sipi ai pe a whafsanga i makuila epa. Ioi. E matautia. E matautia le fia te leo le loto ma le ake i kokongo le maokafong. Ai a ho olo i lo lako ngofuanga. Ko i ai ale ake. Ale maua fo i li poti ma mori mauola mua mua. Ama kwa i ku feangu pipisia i kuila e poi foringa. Se i mai ai kulanga kaualoa sa i mua mua. Sa wale le koea manga i e kuila epa. I paia inga taruai. Alana mea lewa i ni aso. Kamai nga ngau o kwa o ya kuila ia o mai mautou vai ane ar fa fonga anga Samoa o mai si koe fa pi a kusipi o kongu. Ian koe fa sipi fo i le unku. A ole ko umare munga le feo soi mai ngei. Oi au wika fiolai. O li sia mea na o loa ai le pala ai o ngi kanga ko fonkoia ku lepa. Le ngalo ia te au. Le anga na o whaan longo le laiu na sauai. A tonu o ele o pot mana tua e nisi. E iai ve singa tu pulanga o fio anga e lua. Na mafua ono o le ta'alonga o le lakapi. Wa ule mana tua le tausanga. E whatuloa tu fo il pa o fio anga pe a whai o le ato e langa ma to e ali mai mea na tutupu. E langa o le talamoni ale tau wha atatu. Na tau ai fosu ai au laka pie lua. A fio anga solo. Mana fio anga o lotu anu. Ia nao mai lo leo na fo i lo leo la au laka pie solo i lo la a lotu anu i lo la tau fo i a fio anga. Mo la tau no fuanga. A tu lo lea po loka le wala ma te tali mai. So se ta avale a solo e kolosi. Ka waima. Na tupu lapa. Tupu le mele na. Na mafu ai o na o leo. O tau ngalo e jau mea uma o le tala. Ai pe o e iei le taimi na o atu ai leo ma alu ai ma le pare mia i le ngā kaimi. Whaatasi ai ma le whai pule lea. Neua a veangei makai o le itua ngai tu tono o le maotafono. Ngā la lau e kuila e pai lau ele o le fioanga. I lunga o le awara tele. Ia ka ngaka o le fioanga e pingi wha ngauangi maile. E maka ukia le ngā upunga na fo. A o fai i lunga o lau ele o le fioanga. Sira fia uma e Samoa le name. Eo e.
are kuku e fonko e le ai ma se kala. Ioi. Ei ma se tala. E ma tau tia lana. Sa wha ia laka ika. Ai wa kupu se loko. Ai uma whai o na tau se, na whai se tala. Ile nei taimi lumo o longa kai kai. Excuse me. E whai atu. Se o le ae o mai ona pōni. Kua rei a se kara. E pe o le vaingane nei ei. O le au ke whaarongolonga kui kufo. Vai mea ia e whi ngā wai o. Nga ko koe whai mai. Ia nga ko mai whai re se i whapi a kusi pe o koura muku. Nga lai mafua mai inga whi ngā ura wari. Sori fongo ai re ngā vea iai le whaaroano e whai makai kai. Ioi. Le au kei loa ko kalanga e whai o. E le mangai, o e whi ngau i lea man. E sa o ai manatu ma whina ngalo istangata. Ma salo e usu pō mai loa kai o e. Ia, o mua se i whawhi loa ima. Se i whi loa ima lako kai kai sili. Ia ma se i karaisi pio lako nguku i ngā o lore o le whongo. Ia, umar whongo e mai koe ia koe whae maure o sipi. Pio se whainga whapena. E se are kou i me. Ma fia whaaria li loto i le me. E whaapea i tangata ala moko ai puru wafia o ka mai. E ne o le wailo le le au kou wawa. Matanga. E le matanga o fie. Ne la o le a wha sei nai tai fo ima. Le sosio ngai ka mai kai fo mai. E tu ai ngā loto ia. Au whau tuanga na. Si toi li wal tofa. O ngongo sa e o le la pasir karal kupi. E le na o. Kasi se makanga duenga o lo afia. Ele si itanga leo tutongi o la whinga duenga maro. Ia rau wha minute te ainele tūlai lima. Ia. Whaawau fo i tato porkala me sina pese maria dea mō lau tō whaafonga. Le tui whitia sauia, ua e mawhatia, to e koleni le leilau au, e mamafa le malu, to e ki mai lau la au, king tau whaau, to anga e alo le waa, awale a tau sanga, Samoa patu pati, o au auro mau penina, e uina vai vai, a e tau mawhai, o le a ua sila mio, le lalolangi atoa, ua ave mai tala, o le manu Samoa. Wa e whiu sapani, Faafofoga'aga au sashimi, whai lava situa, o le polo ni niki, kore a kimchi, tou mata walaiti, e se le kanga fu, e se le lakati, Samoa pati pati, o au auro mau penina, e uina vai vai, a e tau mawhai, o le au sila mio, le lalolangi atoa, ua ave mai tala, o le manu Samoa. Niu sila ua e
le lalolangi atoa, ua ave mai tala, o le manu Samoa. Te samo te pule ai, le ulupo au mai ai, Europa wa vai, o le manu e te ai, e te e po ua pati pati, lau sunga mali e toa, to filau ma le malo, mo le tapua ina, Samoa pati pati, o au au roma o pelina, e uina vai vai, a e tau mawhai, o le au sila mio, le lalolangi atoa, ua ave mai tala, o le manu Samoa. Ia, o lo o mori o tupea ia whawhiwhianga o pesu i whiloi. Ia, pe ono tō whawhonga mai ai le siu whonga mātanga whia o le whionga ia whanana Jerome Gray. Ia, le nei vaenga o le tautua whaawau. Siu whonga o le tai o fau. O le ua varu minu te eineli tū lai lima. Whawhiloa im whatalo whātu i nisi whai uoma. Pa anga tātou si ufonga o le tai o fau e mese o le tātou proklame o le saafi a le Fai'oa e pei ona outou mafuta mai le ni vaenga o le aso. Ia whaisa a mese lava i utou o lo tau murmuri pea i le nei proklame o le saafi a le Fai'oa. Ia pei ona watu i le teimi o mawai suinga o le teimi o le tātou proklame pei ona iai ia se i mautuane ia fituna inga ma ona ua iei nisi porkalame whaapopo mai mo le au unanga si whonga le tai fau. Ia se i mautu leini whaatulananga o taimi ia maso ia ona maua fo i leo se tono mautu whaamanino atu lava i le lumanai. Ia whai wa aru fo ea o kako kai mea lea la kako iai. Ia lei lava se ta ua ani te ua misi a i se sia o tau ia ai tapo i mai. Fe lava o le a i u iai ia tele longo atu lo topa ia i titi fo i longo atu lo topa ia. E whawhiloa im whatalo whatu e lo tātou a inga mafuta mai le nei te meo leo 10 minute te ineli tū lai lima. E o tūranga ana e peo na o tātou mātawina e whirawhira inga lo tātou le pāre mene o lo tātou tunu ure nei vai tau. E le ai lava se a whaina o manatu pe a whaali ale langona i e au noa ma se mata watu e alua lua. Iyo e. Ai sau loi le nganga whapena. Ona mala mangofie lo ne i le nganga o lo le lot. Ma le loto o le tangata o lo. O mai eitu i ngā manatuna. Mai o le isi a ngangana o lo o sau noa ma Fetalaiga i pea le to tele. E leo le to tele uma fo. E to lai ti tiani si o lo o whaongaina pele na langona. Langona e peo langona o ni tamiti wa ai uu ni pele ngā mapu. E manongi mai e mafu vai ane lava. Nau tofi ta whafonga Samoa. Pi e tau tū lei mai ama tau matai mai o vaenga umaia ua a nga iei fuafuanga rwhainga malo fau i le nei vai tau na ta pena umamai i le taimi o le JRPP. Pingi mangako nke ngiki wha akapingi. Po le ala malale ata mai whai mai e iei tike rio ai mai ai ngā ngana mai lo whapena. E fua moa ako. Shiro.
Wai loa duai na se papa o le tofa. Manatu whatamititi. O manatu wa ave se inai le nganga o le tua. Mo leo toi mawhauwhawina ni mea le lei. O nā o mea wha le lei a le mawhauwhau mo le loto. E whiu fo i tau sa ili, po le a seisi manatu e lango ina ai e tangata sana tau mawhai mai. A le suia la vai lona awala e folawai. Ne o le ungare na iai. E una au po ngare vele vea le tofa. E una ati e monga le whautautanga. Lioe. Nanga e le fia mana o mia le temine le whaalinga o mawhauwhaunga ni manatu whatamaiti. Temile nei wa mana o mia mawhauwhaunga e tau whaitu lei whatasia i se mea o ngā ina ia mautu. Ma ia manuia ai le to tele o tangata. Awani manatu whaapito. Awani manatu ane wana o se le lenga o se vaenga whaupwhai. Pe lai loa fo i le suafa ma le ngō le vaenga upwhai. E tau mai sina vaenga to i titi o le vaenga whaupwhai. O lo sa i le manuia i mea whaitele. Tua inga tō whala le nā. Mani tua inga whautautanga pe a whailawa. E sanga tutu mau pe le loto o se tasi. E aua ina yemini manatu. Se ua mau le keiminga e sauai. Talo whaile nai tu malo. Sa whaila wa ora e sau e momori lo lantu whinangalo ma lo lantu tofa. Ale awa e sauanga o e whaari ali mai lou vai malo wale. Malo wale. Ai tu ule whinangalo tangata na mia oi. Tūranga nai te tawa na o i se wha matalanga i koe ngā kangakai. Lea ngai tūra ia neai e nā mōsua i manatu malangona. Te mi fole nei o te tawa na whi nau mai na o mea le tū marole. E pale mai ai. E ka kia ngisi ngau sā o le tuanai. Whatawhea. Anga iluma. Tau au na mawhau lelei. E iei le upu whape. Wa le iloe koi lolo po whea alo i longa wha. Pea lo iluma, pea lo i kua. O wane i peo le wha koi lolo. Alo iluma. Wha o ngā le temina watuai oe le tu malo i nā. Whina wai mō mele lei o le tu malo. Ia le whaira o ka vai aku i lesi whaipule, a misa le mo e whaipule o. Le na vina nei ma wha matalanga i le. Whai mai ko ingo lako i kumaro i le fia whai milionga. Ai tālo sia. O lea wako ai kau ngu mea ngongoa maka. Wha mi mingi kongore si ula ko ia e. Wade kea ama popole i le maa e sau e saingi le kupe. Mō le lau te lenga ina ia manuia li tu maro. Ai talo sia awani toi whana mai nisi wha matalanga. Wha maua lunga ma wha matalanga wha teni titi. Pei ufo ina wha ia. Le ua mai le kupe. Whikari a mākou ma. Wha sohara mākou kupe ma whai ime mākou ke manga ngaoi. Talo sia e wani i whai ni langona wha pena. Leanga a whai wa alo reisi whai pule wale fia o lana i tu malo.
ona wala I loa po fe wo ia le lua se la wafe. E ua kakau le ngai ku malo nga sui se la ko faipule. Tau lona sau se sa vali ne malo ma tau te le mana o miangi ka so e kupe I o mako ingoa. Na o sina foia whae ele tau le tua nei lunga ka ure ku malo I fua o lau ngutu e loa ele pepelo a o le loto atoa o lo so e mea I le ingoa mamalu ma pa ia o le tu malo. Te tau I tu malo na. A misa I tu malo e lua ia. Ne ta ua nei. Toea o le lua le nae le I o mai te tonu. Ni li poti e loa au ili ai, e au ili mai ai le whao ngaina o le lua se la wafena watu mua. Toea o le lua. A ta mamai lama to toa loto I tu malo I e lua. Savaria lo le ala. Ta utino le solo le te malo. Nei fa mole. Ave ese roa le ko alua. Ave ese lo manto fai pule. Ma tau te leto e lango ina. O nā o le masiasi maluma ua. Wha e ma wha ti e mai I ulu o le tumalo. Talu nei tangata so e mea e mea le atunu. Ina nei iai fai ni manatu e whapea. O tupe ia o la fonga tangata taito tasi o le atunu. Moni. Ai o lea whato ata o to tonu le mea ngai iai tupe o la fonga ma tupe a tangata o le atunu. O le whasoa whapea. Ai a le tua nai. O whai ngā malo o mwai. E tatia ia whai ngā malo I tua ato le HRPP. O le vai tau o le tau ātia e mo le tau foane o le ae o le atunu. Ai no o tūla e mai le HRPP. Sali. E ngā osa e ngā moa me sa whai. Whai ngā malo e taulangi mai a o la wia. Taulangi mai a o whaailonga te tele ma whaailo mai lo lantu wanta mamai. Talo whai mea lofa le tuona tu iai. Whai na elu iai. Vea whai mea lofa ua maua. Ea ma mea uta whili sāu noai. Ma whapeane. Ana le ailova mātou e le pape ia. Ma whape ia. Mea sa whai nei. Mita I ngā ruenga. Arare mana tōtou. E atu e awani whai ani ngā ruenga. Ai ni au tō tupe sa whai I ngā ruenga. O tupe le atunu. Na whaao Sofia le atua. A ngā lofa I mālo te tele mare maumea. E fōwa I atu. Tupe mō le atina e ngau Samoa. A ua whai I ei lau tō vili mau tō whaamata pea ina. Mea lofa le tua. Ia. Tūranga nā. A iei la zei se whapeane. E pule a mātou le whaonga ino mātou tupe leanga o tupe o mātou la whonga. Sa iei sau tau upu whapena I le tua nai. Sa au tau tau te talai whapena. E lipi ma se meanga whai a. Tau whai ili I amana ia o tau e au tau tai nai tau te whaalangi o tai sili. Ele ia mana ia mai mamana tua o tau e ngau kou whaalangi o la wia. E o mea le teimi e le tue whaonga ina I le tua.
tangata e le mātatau ia te ia. Atono la e sila fia maramlama ia o ngā le tua, ma o la tu iloina. Ai o whainga tāo na o la tu whaau inga ina. Ma sāwa vali ai. Ai sea. O whaapongi sā ina e le tu ina nau. Ia. Ne ua tā ua mai nei. O le a. Se aso le mai aso fau a ngā fua nei. Ia o le a toi a matali ai whai ngā malanga a waalele Twin Hours. I le malai waalele whangari ina ua mai ai o na tatala. Ia le pisa mai asa pora zale i JPP. Ia. Ele vau i e sesi. A wale tūlanga i to o anga be ta pisa. E wani ngalo ia joutou. O le teimea le tuai le vawe le tuai mai. E le na o Samoa foi ua tupu ai le nā mea o le tatala. Ai whako a whakingo ma a matao na wha ngai o i le isi masinga. I le isi aso. I oi. A wane ngalo ia joutou. Tala anga o le Statue of Liberty la tunu ule nei. Sa wha pēnā fo. Sui mai le ingoa, i le ingoa, whata ta oto mai nei a le Statue of Liberty lo na ingoa le wai nei. I fe sui e inga, sa wha pēnā. E le na o Samoa la, o tupu ane mea na wha pe o te tala le manai waalele. Ai le whioa ia yangi waalele. Ai whaafatai o le o tā ua mai. Mā o le mea moni lapa. E iai mā fuanga. O le le wawe whaanga yoina. Ne angai e le wālo ia wha wālo anga. Ai ia le manatu. A tono o iai nisi o le vaenga le o lo tālo talo. Ma manatu ane. Tālo sia ia iai ni whana me lawe tutupu i il malai wālelele. Iyo e. O le mea moni le nā mea. E iai le mafuanga na te talai. Ai le whaatino ina whaanāti na tia. Le whaangaio ina o mea ua uma on te tala. Ne anga ngata wa penare wa aia le tangata. Wa penga nga umanga o kio lipingi se e mare vanele. Ne ai. E whaao sofia e le atua manato e ua ia tofia e ta ia le atunu. Wha kerkere ngisa le kiki. Wha awhitai o le nau te tala. Ai amata na wha ngai oi ngā ruenga. E le vave mai e le tuai mai le teimi o le atua. Ai whatau no pe e le atua i ona lama teimi e whetau i e matatau ai. Le anga o loo sila fia le leia le atua. Mafau whaunga o e loto vale. E le mafau whau ina ia tupu ai se manuia. Ai meise ina ia whaingo fia i tangata o loo sa ili manuia. Ai o loo mafau whau matalo talo. I se oti ngā tangata e tupu i le melea. E le matua i manino ana sau ilunga po le ana mafua angan tapuni ai. Iyo e. Ia. Ai alu lava e wa le ai se mea na fai e mafai ona fai le pongi sa ma le poli uti. E lelia ina i le malamalama. Ioi. Te ia watapuni. Ai le ai se wha la me tu ngā na tupu ai.
O le popole fo i whaapea e le mawhai ni waala. A le mo le mawina. Le taimi o le tsunami. Ai se e ai waale le te tele o vai ngā awale ni etunu. I se whautala i. I le mawhau to toa ma le mawhau le lei. I meo le atutupu. Ia whawhitai ana whamanatu mai fo i le vaenga. Ia ona e pe e tatele i maua ma o whaanongolongo i le session le na o le fono. Nā sa tā uai le upu le nā o le ngau. Ia awai pe ana an whaitau ai ini nai vaenga fo ina posta nei nunga e nisi le i le Facebook. Ia ai ane manatu e le ta ina se langona e tautalangia ai le fina ngalo fo ina ta uai le upu. Ia ina se i maua se taimi e whaanongolongo to toa i ai. E whawhitai au wai o le si upu no te whaalongo ai ua lau le onge o le atunu. Ia le ana le aitala na momoli mai e le ilua. Ia tate le whaalongo i ai. Ia e le toi o tele i se whaamatalanga. E angai o le pe e fua le wa ai le minista i lana usu mai le tai au e anga i le ngā ruenga. A whai ala o e pasi ane le minista a le whaipule e luma o maketi taitasi e le itaina le fitu po le walu. Ma salo o momoe ai. Salo o momoe ai ngai. E manafo e fua mai ai ngai e matangata e masane ona la mai fua o rato whatoanga i e whatawa i maketi e le awala. I taime e whiawa i tangata. A tonu po reisi le nā vaenga e le o vaai mamao i ai i le whaipule pe o na tā ua le mea le o le onge o le atunu. A wa o le tā ua a usu mai le tā au e alu ngā ruenga e le ini mea. Ia tonu o ngalo i le di whaipule. Ia o le mamoe ka haka po lai ukai whako ange ka penga mai mea e whatau o le aso ma le aso. O le si foi la me te tau ana toi au iai le manatu o le whaipule. Nanga na o le tasi lana a wala lana e tau mai. Ai whawheron toi taliu mai ngā ruenga i le whiawhi. E fo i lona ai. Lansa na mātau i. O tū mau pēre ngāo māketia. Mera nai le tau e ona o tātou whao ngā ina. Wana o se li pote pito tasi lona a wala. Ia mai le o lau tele le alu a le tanga e ma le silasila. I le teimi le na te whao ngā ina ai e momoli e lana mau. E wai pe o le mena le warangaranga ni tangata. O lai mau o la tau i tu maro. A ka kilo ko fo ilai fu o rua i se lenga i e whaarim. Le o le matua i o se tūlanga whapenae e anga i langona mamanatu. O lai mau le tunu. I no ta fie whaalongolongo ai le tūla i ane a le talainga i a manu le leua. Mai foi lana ia whaau i la vea ona o le tā ua o le atunu wa alu le nauna lautele. Ia, no ta fia whaalongolongo a pe whapea mai ane sau nuanga le li whaipule. Talenga e manu le lua. O lato i tu malo e tu o taulanga e iei whanua e ngā rurua i ai. E angai awani ngalo. O fio anga nai e o lato tai ngā rue. O lato whanua iuta. E pei o ala fua. E fio anga o re pea. Ele tau whamuina. Ia.
ai me se foi ina vai moso e mo ia wa tele ia fanua o me sa loto lo ia u fatau malisi e tangata mai i mao ia ono ngā rurui ia ai ona o le tūlanga ne pe ona ia tono se temi ona maua leo se ki ripi o le whanu le nai na tā ua i po ai le whai pule le nai tā ua le ngau ia se i whaanongo longo le le iai ai le a tātou tātou pese le ia ona matulou sina vaenga o le tātou porkalame a tono o le porkalafa muri leo la o ia le tātou tanoa.
Se o wha matango whio le Whionga ia suao, Fetalaiga ia suao Felice Mikaeli Ia mole nā fwoi whātunga matango whie pe o na Outou whaafanga mai ai, o le ua toi lua se fulu mo le tolu minute o na tālea o le tūlai ono. E leo toi umi fwoi se tātou teimi, ia, ai ua nei ngaro. Mai ai o le tātou purkalami o le Saafia Le Fai'oa. Ia o na whaileo sina mapu te isi o le whionga le whaatono o lo avea maiti o le tātou whariwarisi whasalau. E le nei aso. Ia o na whaawawai leo le au nanga si ufonga le taia fau. I le porkalame o le mautau tamali. Ia e pe o na taiulu i ai le tamaitai o ali o ainga Brown. Ia ma na i ona soa foi e pe o na o lātou tautua ma au nei nailu tau pa i Samoa. Ia a o le aso a tai au ia o le au tautoi whei loa i ai, ia ma le tamaita ia maina whai ai o le taitai o le tātou porkalame o whawhia fianga. O le tā whatolu leo le au nanga si ufonga le tai au whau, o whaleanganga, whawhia fianga, ia ma le anganu. Ia, o tai au la o le atoi sila ma sila mio ai, pa i o le atunu ia o le atoe se eia tuai lunga nei, ia le taitai o whawhiawhianga o le unanga si ufonga o le taia whau, ia le porkalame le nā o le wata o le wila sā, ia le tamaitai a maina whai ai le tūlā, ia e pule ai a maina kei me amakai. A o me moni lava, ia o le aso a taia o le atoe whaawawina ai, le au unanga le tamaitai a maina man porkalame o le wila sā. Ai, e iai ni na isi tangata o lo tātou o tunuu. Ia na wala au mai tua. Ia tau, e toi fia whaalongolongo tasi ai. I sia o fisoasoani na utala noa tuai e winga i le whaatūlangana o ainga. Ma o lātou suli. Ia, talo whai. Whawhetai lava i loutou wala au mai. Loutou wheiloa i mai. Ai, ona o nai vaenga na e sa tau poe mai le o la tau tua i lo tātou o tunuu. Ia, te nane whai o nai research sa whai. Ia, o nai o upolo whaonga ina i le ngangana o ai mese ai i suafa o suri e whai esi mautua o upu ia e le mwhai pea o na o tatao fia i le telo temi upu mautua ia tona mafu anga whare nao le saili ai o tūlanga ana sa whaalongo iai a o ina mai le oranga tautua ma taimi foi o le atunuu. Ia e pe o lata la mātau i eire nā taimi. E launga tasia e to tele a ingo le atunuu e launga tasia i le tūlanga rea. Mai o se tūlanga rea nā e mauti noa i le loto o lautou o una. E mafuli le tātou atunuu o Samoa i le tūlea maleanga. A wā o te tonu au ainga. Wa iai ao la tu suafa matai whaapitoa. I suli e filifilia ia suafa matai ia. Ai maise ala i suli ia ua tā ua o suli tūpolata. Suli moni ia e tautino, e tautoto, o suri whaavai o le suafa. Suri e tā ua suri tūpolata. Ia ona a whapea alai o ani mea sina a wā o isi ia vaenga e whawhatu mai e ainga o lātou suafa matai. O
o ni vaenga e whaamanatu ai a seta i te tono o lato whanua. Wa o reisi lea mea sina a ainga Samoa o whanua. A seta e pe o na iei i le ngangana i nei aso. Ai wada ingalo. E iei ana i vaenga whaapitoa na i te tonu o whanua o ainga. E ta ua fo i lau a seta na o whanua. A whaia o lo iei ni tia seu i te tonu ina. A whai o lo iei ni vaenga na tutupu mai ei ni tala whaana mua. E pei o ni ana. E pei o le ana o lo i tonu o whanua o se tasi o ainga i lo mātou nuu. I sa napu. Ia, mani vai tā ele o lo iai po ni vai tū loto po ni. E iai ani mea o ngonga na tutupu mai ei. O ina lai whawhatu mai ei nisi o ingoa matai o ainga. E mawhai lao na fili suli ia suli tō polata. O ingoa ia o le a wha ingoa tamari. Ia renga teilea. O ni urua i tamana se ei suafa sao ainga. Ai ua leo toenga whatia e o lo rato marosi o na tautua le nuu. O na whai loa leo se isi ingoa matai. E se eia ne ei e whao ngai pia taimi o te toi o lono soifua e na whai ngā nuu. Ai whaau i le ula i se tasi ua tonu i le whili ngā suri tūporata. O ia leo le a sui tūlanga i le toi ina ua wha se tuangalu. O na whatua i lo leo se isi ingoa matai. E te le ala ina whaau sua lii i a suafana. O le sa avea masao, o le toenga whatia le malo se o lona mawau whau na tau ave i a ngā ruenga whita o le tau singa mo le wainga o le ainga. Ia po ua au fo i ngase. Ua whaingofio na whata o toria i ngase ua o le utu wālawa o na to ia le whala ma whalaefu ma apulsi o tofanga. Ia o na whapena rola. Whiri le ainga. I se ingoa e whaase e mai ai le toina. Ai lafo le tausinga le suafa i se tasi wanga waa o whetaui ma le whina ngalo o ainga. Ai ua whailane ngalo. O nisi wha o suafa e pule ia le ainga. O ni suafa tula whale. E ia suafa tula whale whaia upo le ainga. E ei nisi suafa e tua iai ia le tofa ma le moe a suafa mātutua o le ainga. Suafa sao ma le suafa whai upo o ainga. Suafa lana e ta ua suafa pito vau ia po suafa vai pou. Ioi. O le tūla i mai lao fesili e pe ona. E pe lao se tasi o ainga e le i lewa ona fili le e whai masao lo lantou ainga. O lona winga o le suafa tamali. Ia e whai mai la ia o siona tei ua se e mai le suafa. E le ilo whai se upu. Ia. E tautala ma le whaai te a wai heilo manatu o lo whaafonga mai i la tau ia. Sao mātou whailoa i telefoni tua. E ana manatu o lo whaafonga mai. Ia. O te le mai loa ma o malama lelei. I le mafua anga o tō whinga ma le tō whā ua tasi i lo tō ainga. E a vea le tama lea tō te tā ua mai i le lo whai se upu. E a vea masa o lo tō ainga. Mena e lea iai na zoi fwoi nei pura i aro ko ainga. O ai lava ua filifilia e lo tō ainga. E se e i le suafa e tausia
le mamalu ma le paia o loutou ai. Ave e loutou whaatutunga. Ma ave ese ia te utou. Le manatu le na. E whaapea i le ilo whai se upu. Ai whawhenau tau tala noa. Ai whai o tau manatu ane e pei o upu whainga tā, whaamatai, matulanga whaapena. Se awaia. O tofi mai le tua. A whai o tau filifili ona e o se tangata e whetau i le lei mo le tofi lea. E alofa i le ainga, e alofa i mea sina lo tau ainga, o tau o tangata, o tau whanua, o mea tau te tiu ai a wale wano nofo maisi ainga o le whioanga. A whi wawhai tasi lo tau whinangalo, e a vele mau tau matai e whaasao sao i lo tau ainga. Ta talo mo ia, ave i lo tau whatutuanga. Mai a whai o whaafongafonga mai lea ua filifili lo tau ainga, vea oe masao lo tau ainga. Awe te popole. Po ani upo e te tautalai. Alo e whai taule e soto. I le wala a wina e lea tua o mose. O lau whautuanga le nā. Ma uane e ma whau o loutai au mua e te se e ia i le sao wha i ngā le nuu. Ua li lingo le whonga kia, ua paule kua au ma fua matu, ni upo whapena i te tautalai. Te ai. A whai ai moni lea o loutou tei, ua vea masa o loutou ainga. E le ilo whai se upu. Tua leanga loutou manatu. Sa ufa pea tau te whai mai, e i loa tau tala i loa tau upu. O rarale mea e na naua inisi upu. Pa wale mea ia teu ia mātango fie ma whao ngā upu wha aloalo. A mata i le nā. Mata talo i le atua. O lana mea lofa mana mea whai ngā luenga o upu. Wha oloa i nailo ngutu. E le sili le nā. E alu lapa. E te tala e le atua. Mea umai whainga tā ia te oe. Ai wana ma fua e whapea ngā se e ai i e whaafofonga mai pai mana whai le mamalu o le ngu. Ua pei o le pā o le pomulenga pā Hiroshima. Le pā o si aula. Amatai lalo. O ni upu lava e te mawhauwhauina, pau ala o whautuanga, ia ave i le ngangana whaaloalo. O reisi vaenga e te tau aona e manatu mua iai, o lou no whuanga. Ia tonu, ma i sao, me tūlanga e te nofo ai. Lua, whaala ninga o le whioanga. A sao le nā. Nei se mea la e mawhauwhau fue ki apa ingisi upu. E muri a wako e lea kua ia ki oe upu ngā. Ai a mata i le mea o le nā i lava ia te oe. Ai mole a inga o te lango nā o lo outou whaafonga mai. Le na tātou whailoa i le telefoni. Te lango nā o lo outou whaafonga mai. Se te talo mo si o tau tei. Lango reu puana, si o mako ki le ua, a vea nei masa o lo mātou ai. Ai, sau fiso soangi langa, si o mako ki le lo fasi upu. A vea se ma u tau le nā manatu e le lo fasi upu. Ioe, e pe au na o fai atu te le lo po le ane mafu anga na o tau fili e le kamarea. Ioe, e whawhetai o le nāsa au tau loto i ai. Whawhetai o le nāsa au tau loto i ai. E ese mai ai le filifilinga le mālo tuto tasi o Samoa.
Ai mai sa le tauna o ia la wanga e tai mano no fo mai o e valelea. E le ifa au mai ngia onga. O ave pasi. O fai maumanga. E no le nai ta ua. Sila na mai le atua mana tofinga. Nanga pea o le upunu tautala i le isia o porkalame. O le sila fanga le atua. E le taulia e ilona langona malona finangalu. Ni kangaka popoko. Le anga o le potoa o le tangata i lalo nei. E ngaka i ingei. A wā o le vale sau pa ule nai lumo o le sila fanga mamana le atua. A whapeana o e polo fesa. Nā le tua inga o tele whaaleanga ina lau tau tinga. Ale me moni ale nai e iloa na whai tau le leita pula au le tatu ola. Ma le soifua. Ale fautuanga le mo si a inga le na mātou whilo ai. Awane a vea le langona le na. E wha vai ai. Lau tau tei le o se e mai nei le suafo le ainga. Te talo mo ia. Ai mo oe fo i lea ua e se e le maasalafa. Awangi e ngenge e vale le meranga. E le avatua le whaanoa le ainga e tu oe le maarea. E ke sana whala whai fo e ama oe nungo le maarea. Ne ai. A e le liwina ma e fulina. A whai olo wata mai wha le mafau fau. A wau o whaalonga ia te oe le mea lofa lea le atua. A wana le pala ai ai. Whao ngā le a fo le. Le manuia le nau a matu le atua. Ai fuli lai oe le upu le o le maasalafa. I se isi upu e te iloe e sura pul mo oe. Ona le maasalafa lo le. A o le maa au auna. Po le maa tautua. Le ua e se e ai nei. Ia e iloa una tautua ma au auna i le ainga. I so o se tu e ma whai ilo ma fau le hata mai le nai ai. Ona whai ai ia tausi ma malu ma le leile ainga mori no mana. E ua te ma fau ni upu. Ua te ma fau ni upu. O upu ale nai a te oe. A lau fau tuanga. Ia ave i la ngona ma upu wha alo alo. Ai e skaki mua i le vanga ngofo o koukamali o le nu. Ai meise le tala aluma i le nofo aluma o le fioanga. Ioe. Ia. Ana fautuanga na mo o tau le au ainga. Te talo mo lo tu saa o lo iai. Alo lo fai ai. Lango iai. Awa kalo fai pe a fai ai fa longo lo tu saa o filfilia le ni temi. I upo o lo tu tala noai. E rei lo fai se upo. O le a tile iau na loto vai. Ai lo tele. So se tangata e pale mai le sau fa inga o matai. E le ai a se ato iai. Se i vanga nā le tangata na makua i le leonga drain mai. Au tau le lea. E se eifo i le sau fa inga matai. Ua i loa le le vāno nofo ai o tamali o le nu. Ai tai nane fo i le vāo tamali ma o lanto falupolu. Ia le avea fo i la le i loa le nā wha tau le alanga e se ale tūlanga o le tau le. E se ale o mai i. E se fo i langona ina e le tangata futa o mai. Au fautuanga na. Ia. E le mana tō le tātou porkalame le nā. Sa a whel whai oa ina ni aso. Ta waina ia manuia le tūla i mai o le nofo. Ia i lau a fionga o da o le tā ua suafa. Ai alo tele. Wha moi le tua. O ia e ou me alo whauma. E wha angangana ina ai lo fofonga. Ia. Lo whangia fwoi lo au ainga. Ina ia loto tele. Ia ma whaatino lo lātou manatu. Nā laina filifili o e te o atu e te se e le maale nā. Ia mana tuala upule ni. E leo se maa e te whaase e ma e whaasala whai.
o le maa ia e iloa o na au auna ma tautua i le ainga. E soifua ba le Manuia lau nufo. Ia, tātou tātou pesela foi mai. Ia whai atu sa mātou tala. Ia e whai ua le tātou maftanga ni Yesu. Tātonu nei le tūlai onu, whaftaila wale tō whine arango vii, ia e tō sai fo i o saunoanga mātango whirni, so whaftai tapua mai, ia whaftai fo i le mawhata mai, e lofa tele atu mo o lua mana no whaalo. Ia, e lenga tailea, ia e lei titi lenga whaftai le pa i o le tunu, ai me se fo i o woma paanga mai al tātou porkalame o le sa A Le Fai'oa, ia ma le au o nanga le se ufonga le tai a fau, ona o le whaatamali o le tātou mawhutanga, e ala i o tō whinangaro whaalia i le tātou porkalame i le so, mo le tuelenga whaftai, e le asalawa se whaiva ma se mau, e ore manatu ia a tonu sa ia se a leu o lo tō o ona, whai fo i la ua sala se pati, ia maria whenua le whautanga ma le tō whaa, talo atua le nganga whaaloalo o ia ni popona le toa i lau tūtū whama lau tō whaututanga e tō sai o se au se le mi ngao lau tō ona. Ai mōre ni la maso ia i whai ungo le vai aso i nisi o atunu o lo a whiol tātou tunu e le tutusa mataimi o le ni atunu ia anga le lele atua te pena lau tō whinangalo wala sa tai au ia ai mese fo o le ni atunu ia i whi au tau whae wiu ia ina ia sisi le atua le tautai ia ma wha atu e wa le whitai tunga i whaiva o le nei vai aso le ai Manuia ia ai i ere manatu ia o le a mutai i le tātou porkalame le sa A Le Fai'oa mo pa i o le tātou tunu ui le nei aso e tana ne wha o le nei vai aso
se ia tala soifua e le atua loutou soifua ma so wola i le vai aso mua nei e pe ona faa lau ilo atu ia ole a se mapu te isiane ia mo se tula pe a ia ona toi faa wawina leo le unanga si fonga le tai fau ia i se tasi fo o porklame fau ora na tautua mo tātou tangata Samoa i so se tua le lalulangi ua tā ua ole maota o tamari'i. Ia ai Manuia tele le weekend, Manuia le sapati a taiao, ia ma leo leo ni mai o le mātou fo ia sa tala tua taiao, ia i lenga le leo le tua i lo tau soifua, maso mātou wola. Nau tau una neo soifuina, fatase ma le tātou ai ti, whionga le fatonu tsunga na o ia tuila epa, ma te fatofa soifua Samoa, soifuia. Alo